sala ilau sila fanga aola ua mio tonu ua pisi pisia ua pei o se ie ole mai
Nangata angasala ila usilafanga aola ua miotonu ua pisi pisia ua pei oseie ole mai ona olo ua lofa ila ufa atu sasafai ua awina mai ila usambali olona toto emangalo ailela lolangi Natu ile tele o uleanga safai ile neyolanga o natu maia ilea o sefesili e fa apea aisea ua manatu maya ilea tua aotoe manatu natu ile tele o uleanga safai ile neyolanga o natu maya ilea Sefesili efa apea Asea o manatu mayaila tu Aisea ua manatu mayailea tua Po'oai ea ua e manatu mayai safai ua
se pa mani ala kane sia pa tonga ke sana Samoa mai mangani sae ta lofa lava ia i lātou. Taimi tula mai whamara midu te wa te aile tula lima i le tautua pa wawa le radio Samoa su lima i va toru a mo. La piapia la sasu lima yuni lua o lua lima pa ta lofa atu le atoru tātou tunu au kilani manu tūtoa oi o tunu mao le au pengari ming tuto pia le tua so se mauta ngase mo tu malawa. Auso tuli o la tō whaasalanga I whaale pui o lama nei whanau iti tā lofa lava. A lor fo lau soi fo mria, whaaptai lea tua lan pole wha soi fua. Ilo tō soi fua ro wola leo tātou maputa I lungo pe au mga ngaro le ea I le tautua wha au wau ale Radio Samoa so lima I wa toru a mo tā lofa lava. Ta tono lo mria malo le tātou no ma norfa ma losi tā po inga ele pengo fie. Te ngai mana marulu ia lu tau winga I tātou. Wha ma losi umare aso tātou fie ma vei le tua. E lon wha ma losi mai. Nia po ela whingarunga tōpia le tua. Ia walama le fōra ina le tāna lei. Nia nganga mo e malona ma lo wha aptai. Lewa lima mrapi minutu wa te ale tu lai lima tau tua le Radio Samoa su lima I wa tōru a mo. Tai po nei Hea o le porklame le whionga loia wharitua hea leulua I Olinda Woodruff, maru lua no le ayasu tuana iatu I o le patonu inai o na o whuangho sa whenga iai, hea le loia ia masfo I lo malangatu I Australia lo toi fo mai, whai aso aleli le fo toi fo I tātou porklame pe o na masani iai. Bele patau wa ale au ona whai mafonga wha aleo le pōrenga le Radio Samoa, hea ai masfo I le ato le tunu o le whengarunga tofi ia, patala patu le whionga loia, Paritua, lulu ia leo Linda Woodruff, ma lor se pomnia, ma lor for out, tato barbara naves, a lu sau nia le li lau le ne po essa, e lau toe on po ta por clame langa le malum tai patalo pat. Ia fatalo fatu lau fianga taito, fatalo fatu fo ile pa ia mal Samoa lo fa fonga mai le ne ia fiafi le ne fo por kalame. E pe yona sau no le fianga taito Tātou te vihia tātou te mā o langi, o lana pule wha soi fua malona alofa, wa tātou toi maua mai e fuile nei wheiloa inga. E moni lava tau te le o wheiloa e whale tangata, ai whaftai I nei fo I whamanuianga, wa mawhai ai o na tātou whetu wha I matalsana noa I lunga o tātou leiti o, tā moa le, ia, ona ole a fo I ma, au ngata leni na mai ele li e tau te soani ai leisi o le nganga lava na ma po kalame ma le fionga taito ia sa fa pene ia pe fo na fa malu watu na le mawa se ava no le vai asentene ia o si fo fuanga mai o na sa fai malanga fa stai le tu fa fo mai le fionga taito ile tato watu no ia whaftai le li. A tātou pōkalame, o le pōkalame, o mea tau lotu nei lava e wai. I lota I ka lava tangata whatau wā o te whatawa ina lava tātou mea tau lotu. Ona o langa lava nana ola mai ai tātou. Mai lunga po I o tatunua. O le pule lava ma le alofa o tātou ta mā o langi le nei e maua iale. Whaawau tātou wola ma maua nei wheloa inga whape nei. Lava. O mea whaale loto o te whiatal noa ina. Ona o lea iai fo ini, ni mea o ta suesua ina ma te tau ma whai e whaasao. O mea fo I e lea tau e tātou sa mo o mea alofa. Po ni la fonga fo I e whai e tātou e tau o lea alofa. Ai mai se lava I tutonu o tātou I tātou me tau lotu. E moni lava iai mea alofa, ia ma alofa e whai taimi o tātou whaalwe lave. Ai pei o mea I o te whaatawa ina lava, ma o tau ma whai lava e whaasa o ma pui, o mea I tutonu o tātou lotu. Ia whaawau pea ia tātou lotu ma ele ngata ia tātou mātutua, ia a o tātou whanau whai. Ia lava. Ia, e moni lava la o tātou whanau whai, ia e o tele po I lava ina malama,
sili atu me lau te loa ia tātou mai se lava me tau technology me papalangi mo masani ei ta maiti ma me o ia onga i nei ta tele ia o ina ele ia o ina tātou na te ola ma mata tātou wa onga i Samoa ai uilia o mea nei e fital noa ina e tā ua tele awa Elena ni me tu sia fa palangi mani me o faali mai tula fono ai ole oni me fo e tau te tilo ele fa winga ina ile tato wanga nu ma fa winga ina upu Samoa e papalangi ie te tonu o tula fono ole tula fono la fa ta wina ta pol kalamele so ole Income Tax Act lua o fitu ole tula fono fo le TPSI ia tupe adel malo mai tutongi o tangata Income Tax Act ole fisili lama mea ie tita o mea lofa po alofa mea lofa lava e sele fata wa ina o spata ita inga ole faawinga ina ole upu mea lofa ma lofa e papalangi i tutonu ia mai se fo lo ia ma famasino i te tonu tula fono le Income Tax Act 2007 lua o fitu e o le tele o ni mea lofa ia fai tato ele iai la o le vainga tato po le faawinga ina o le upu mea lofa o le mea lofa i le tato fa Samoa o me tau te ave ina i lungo le lofa ma le anga lei ma le Ferofani ma le Fisosoani o upuna te manatua ita ia pe ave le mea lofa i se tangata o te tonu la o tele la pa o mea ia e fisinia ne ia malo New Zealand lea o te iloa ina i te tonu tu singa whalo ia ma mea ia e fisinia mai o mea lofa ia ave ia tato whawhia ngainga e mea fo ia ave i te tonu o te utusi po se alofa e ave ai mai se ala isi ni taimi ni mea lofa e fai mo tato fai se au pe a fai wa o le taimi fu leo se fa ma vaenga o umanga luenga o la leo te tusi e pe ana masa ni ai ave tato ia fai lo se fa ma vaenga lo ia se kalesia ia ele ngata i na ele ngata i la to fai fai ma e kalesia e bala aulia i fo ia fai fai ma volulunga i tonu o na o le aulotu le na e iai ia manis fai fai ia na ave lola o fa ma vaenga na fo i silafia ele fa pe na ni te utu se ave ai Maria la fo ia fa ma vaenga ia tato ia tonga ia fa pe fo i ma me to ta me ai ma me ave e o me umala na ta o me alo fa pe ave la o le upu papalangi o le kifta o le mela le po o iai o le alofa e fua pe iai tatou pe te tau o na tutongi e le tangata le ave iai i le mea alofa po le alofa foi se tax tupe tipi e le malo mai le alofa po le mea alofa awa tatou fa Samoa ia tailo fa sao mai au taito pe se sea wa leva foi on te sau e moni lava o le fai mo fe alwa ia si Samoa ia na te sau te la titi o le fo matua lava no fo New Zealand talu mai te siva o no valu talu na sau ia o le mea tau fa ma vaenga tatou i lo tai lo Samoa ave mea lo fa ele fa pea o le fa pel tatou malo le ai tau na tutongi ni tax i mea lai ave ai mai se lava me tau tupe ia o le tūlanga la le wa iei nei wa te tilitilo nei tūla fono pe le pe sa o le mele fai New Zealand awa e tilitilo la to le upo koha ai o tele malama au ili pe malama anga wa ui me fa Samoa o le upo koha ia te au ele o tutusama ele tutusa ia malitato me alofa
Awai lo wa mala mo tatu me alofa. So ni mai lo fionga tai to pe a o se. O me alofa ave se fa tai ta inga la a. Fa tai ta il ta po kalami. Ni fa ma vaenga se fa ma vaenga mani a ma se sunga fa te inga ua fu ua li tai po o mo foi la nga wenga. Ia na ave la ia o me la ba me fa me ma sani tatu fa Samoa o ni e tonga. Lo lava ma e fai ia le fa ma vaenga ma tu e fai lava ia se tau maftanga ia ona fai lola io me ia ma te utusi la ma stupe ave ia e fai ia ole me alofa lea ia a matou e avatu i lo sunga fa fiangainga ma le faltua pe a fai o fa ma vai ole a foi I lalo la tu la fono New Zealand. Ele fape avelo fape na e tawol mea lo fa tangata Samoa. Ona le mafai ona fape lola I ol mea lo fa o gift. Foi le ni tax et tongia. O le telo me fape na le o fisilingia ne New Zealand. Ole o aina fa ma vai feel tupen fa ma vai ia o ai te tawona tongina ia ai le aina la totali o te le ia ele laval tapo kalame e tal no aina ai ba se ia tilo ia ni tilo le termine ia e matua ele ai o le upapalangi the word income donations ma me fa pe or gifts ele ai se e tau fa palangi ele se precise meaning ele ai se fa obinga ina e fa pe fa sa o le ila lo le tax law e te tau ala le tangata le a fai wa su el New Zealand e te tau na fa matala au ili ia le mena mai e pe fie le tupe o le mena mai e le tupe o le alofa mai ai ai le ngata le na ave ia le mea alofa o tangata na fai ale mea alofa e iei ma e kalesia e iei le la tutiu te e ta oai pe o fena ama iei le tupe e fia le tupe na fa fena maua le nei e tupe a wa ala na fisilingia fa pena ona a fai se tupe na tala mai tutono tu tupe lotu le wa fai iei le mea alofa i le fai fia wa fa ma vai po o se fai fia wa uma ona lona tiute fo I wa litaia fo le wa litaia wa fa malolo le upu Samoa ia a faila o fei wa malolo e fisilingia po fia e fiel tupe a faila e fisilingia fo ele malo e su e lava pe o fai wa solitu la fono ai le fa pe alan su wa solitu la fono fai te au na alan su ona o tu la fono la pa New Zealand tonu fo ni mata upo fo si o e fa le tonu se na fai te au ona vili le o le tax department ai o te lo lava o tele o le su e lava o wa tu te New Zealand su uma lava tangata o la e afo I tutongi ei tupe po tutongi sa o la to tax o le mela o te fietal no atuai pe il o wai loa ai tu lo la va fa te se fa sa mai te o le mela o te fai atuai ai o le o te loa o le tele la va o tatu tangata maua se mea lofa ini ai mai se lava ia me fa pe se fai fia o fa malo lo wa umalo na taimi wa matua fo ia walitaia e a fo ele o yese tato fo ele ma fo faunga e fapea ia o le tautusi le na mai tongi le tax wala se fapeta i tau le mea lofa e mai lunga o le alofa o le kalesia sa au na ia lea sunga al fapea ngai ale fale le labe e tilo New Zealand o fe a mai ele tupe a fai o le tupe le sai tonu o le teutusi el fai fe au fa malolo o se tupe na mai tonu o le o teutupe o tupe le e kalesia mawalo o ni tupe na mai tonu oni foi o tusi tupe le kalesia ia ilo wa ilo ia fai tau ia te fai tau ai e foi e fa pelo e te tau lo na tax
Wai o tupe foi nai tu tonu mai tonu tupe kalesia. O tupe na ia tu tonu ai e ma ave tupe I fa se au a. E ma wai lea fo e ta o stipend I fa palang e le ta woni contract fo konkalake fo ie pe o tangata whainga ruenga a e ta palang e fa ngai. Ai a fai o ni tupe o le mela lea o te fina waima o tilo. E fa feta fai o ni tupe na o mai tangata ese o le ekalesia. Tangata fo ie o mai fai lato ni lato donations po tupe a mai lunga o le alofa. O a inga taitasi tutonu. Ai a mai e tu fatasi e ao fatasi I tutonu o le fai lautu e pe e a ao fai lautu si a le afo a le ekalesia. O na tu fatasi lola ia tu steu tu si e fai ma mea alofa ma vai ma se fai fe au wa umala na ngaluenga ia a ole ala vai fai mai New Zealand le ilalo le tax act le income tax act lua o fitu e ole tiute ole tangata le ole tiute o tangata le ma waina le fai fe au fa malolo pe a fai o ia na mal fa tu e ma waina le tupe tiute la o le fa matala ili po fe mai e pe fiel tupe fe na au mai ai le ame o la ilo a ia wale sa o awane ina ina se mata up a fai o la si la fia o se mea mai tutonu I le a fo tupe le kalesia ta wana ta upea malata wina o la si la fia ta wana tutongi le tax awa o tupe kalesia ai a fai na mai tanga tsaitasi ilo wa wiloa ia o a mai na lungo le lo fa mal fa alo male e tu fata si na dele ton a tonu e ma fai ona tato fina ia ele a ele tawona tutongi ina se taxi la le o le tax act a New Zealand ia o le falbala mena o le ele tupu mai o le tele o me fa pe o la ele o fa tawe ina tato upu me alofa po o alofa fo ie fai umai le fai e tato I me pe o tato me tutupu I Samoa ele fai ani pe a fai ni fa ma vaenga ma se fa fenga inga ma e kalesia ma me fa pe ele o iai ilo wa ilo ni tupe tutongi o me tau income tax el malo ia me ia talo fai I nisi fai fe a wa leta te iloa o le wa mata na tele su enga al malo I me tau tupe fa pe ile taimi nei I me tau lotu ia o le anganga la ia sila fia e au lotu o le ia su enga fa pe nei ile vai tau le nei I me tau tupe e kalesia mo po I pe a fai e seisi tu e te ole tilo le malo ia saona fai ia me tau tupe a lotu pata tau ia awane I whaonga ina se ia le ingo lotu ni tangata ili saona fai ia ma in campo tupe mawa lotu ini me se ona fai ai le na fai na ai le oni tangata o lotu ai ole mele o te taua ale faawa wina foi tato me alofa ia masani e tato Samoa fa Samoa ma alofa ia pe ole a faina foi el tato anga nuu ma faalo sa faia tato ngaluenga ele ese tali ele o papalang there's no no size fits all ele ma was tali fa peta si lo tali le una fa saule ai ba ai pe ese awala e tau te uli mai ma fe so ani e fa sa o me ia ma lo New Zealand ma fa sa o foi ni me o se na fa tono e kalesia ia ola pe tato lo tu wa o ia ola tato ia tato fa na o fa ia e o lo ta ita lava nganga ia ta talo pe ia le ia mawa lava ia tato lo tu fa wa pe awa o lo tu lava nei e mawa ai ma nei lo ta la tu fa na o lai tu tono lo tu
I loro tālu e vai tangata I titono, ia tamai titono falpui ma mea whapena. Ai a fo I mole manuia lau tele o tātou watunu. Ia o le whaalelei o me whapenei me titono e kalesia ma mea tau lotu. Ai le mawhai o na lei ma sao nei mea pe a tau ma pe a le ngā lulu e whaatasi ma o uli ma whaatasi tātou. Ma whetu whaai ini a wala e mawai se pile mu a. A wā o le whaingatai e lungo tu la fono. Ona whaamala malama nei ia upu nei a. Ai pa o le lava o telo pe o telo lava o palangi la fo wa vai ai tu tonu o lato ma fa fonga ma vainga e tu sale me alo fal Samoa ma le upule ko ha ai lo wa ui lo le ko ha wa le me alo fa tato ia o lo wa ui lo ele fa pe o le na o le me alo fa mai ile fai fe au tu lo lava ma le fa tu pe a fai o la wa le wa malolo ayo malolo ai e fo I lava le se me alo fa tu watu le kalesia le fa pena na mai o el tangata la mo waina le me alo fa e mai fo e tu e avele ia se maenga o le me alo fa pe ave se me alo fa saunia ele fa au ma sona ainga ile e kalesia ma tangata uma tau na mawa pe se o na o le whasa moa nā leo te ilo teito ai au se whapsa mai ia o le mela nā se ai lo uiloa le koha o le koha a mai ele toe a vese maenga a le mea lofa o tātou e au mai toe ave tu se o le fitufa o le fitufa e mai a toe ave fo I se mea lofa al tangata le mawaina le teutusi ma le kalesia o le mela na le o te e tia wa sa po kalame I lalo o le Income Tax Act lo o fitua New Zealand wa te le lava vaenga I o te lo taimi nei I le su enga o le su enga le fai o su enga o me tau tupe o le ala a tato le fa saoina ia le whaonga ina le malo New Zealand o le tato upo mea lofa ai fai ia I a mio sao a wana I eini mena na ina me whapena ai ia o poni le tato mena tato masani mai ai a whai ia whamawaenga me whapea me alo ia whapea tono tato lotu e te tau lava ona iai me alofa a le tiu te o tato o le whamalmalama I palangi ele ai ele o me alofa I tutu sama le koha mai o mea ai a whai e lava I sila fia tangata na mawaina le mea alofa le mena mai ei le tupe na whai e le mea alofa tautala I sao a wā a whapea o le whawhia ngeia sila fia na ave ese mai e le kalesia e tutono o se tustupe le kalesia ia I lofo I lae e le kalesia e te tawana tutongi e le kalesia ia le tax po le tupe le tipi e malo ai a whai lava o mea alofa taitasi a inga po ie a mai lungo le ngā lofa o na tu whaatasi la ia au mai whaatasi stautusi. Ia o tuai ngā mela nā o te pina waia o ia pea o mena e sausa o lungo le lofa. Ia lava. E whapea o whaonga ina ia tupea le ka lesia e sa wai me whapena. Ona o le whaua a le tai tūla e pe ona o tā ua. A tila I api e o luma o tūla fono ia te matea atua se masina o alu tā pokala me whamalmala maina. Ai a tonu lava e o sani mai le li e malmala mo tātu tangata I le ala e alai ona na tā wofo I tā pokala me le nei vai. Ona o le whea ngai lava o e fo ia lau sunga e a foi o lo fea ngai lava matiu te tele I tono lotu o ta I te foi o nei lava e moni lava e le o se fai au ia o te pata waina lava ia tatou lotu ona le ngata ia tatou ia le manuia lau tele o tatou o si o tatou atunu ma tatou whanau whaia o le asa o fuafuanga iai a taito o le alo sila fia lai I mea ia o le ni whamavaenga ma mea lofa ia maua ai e tatia ia tatou I tonga ma tatou a whasa mo whapea ia ma mea uma e
ia mai mea lo fo I e fai le e matua I fai lava ia se tau mafatanga muli e fai ai ia le fai unga me fapea a le mea lava le tal no ina le fefine o me tau tupe a po la pe yeso fina ngalo a le ai ia sa no sa mai pe le ai le ai le o mana ia ngal pia ma po ia ne wa le mene o le po le sa ili le pe ma le kulanga kaunga nga kokongi a tax e pe po ne se ai po I tax e pai fe am tolong wa pena wa le ko manino le pai ia tunu o mamau se bang na po mele nga to ai po sa mo ia tal tolu nai manino le manino ma lama tu la lama to nga se me mau ai mele o le tupe ia tau lava na ka ko me ola ponga e pe ata tu po le tu pa le nga nai manino le no le se me tanto se ai o tato muri ta ai tato le ala o me e se le mana ia file mu po ia mai mo le fi o malama le lava wa e tano tu langa o malama pi ia malama ma tato fi o lo pa ponga po malo le tano ia tu lo po le penga le o se si tu o tato tu le anga ia le o tato wo ia lo me manino tu la fono wa le si lungo tu la pon tato wo ai manino lama me uma ia ai mo le to fa ma lo ma fa to le po wa po iso to fa lo penga lo ia nei po ia ma nei po fa manatu mai ia wa po le anu luma I tulanga o malama tonu e kare sia o le ngata leo tonu a inga mo te malawa ia me so le ator tato tonu matu ai pele ma tana fo im tau langa I me le lau whiunga loia ia bi ia le li ai pa ma no pa tai ia pela mo na e sauno o ta ua e le se mano longa o le fitu wa so vai so wa balu wa so vai so le uka pa po le o fa balu wa so vai so ia mo le ator pa ma no ma pa tai pisi na po tu tuangi po ne ia le po te ngalu atu ai po ia lo fa le I mo pe lo malo si ma callings ia wa po no po alo ia wa lama le pui inga tu la fono fa man lama tu la fono ina yo tato tangata wa telefo nisi ia e ole man lama ia ma sai ti ai foi marangona ai foi fa no ia le lama ma nino me umo tal no lama I pionga loia pe nei po Samoa le atu pele ni lo tal no lama ia o linda fa man lama tu nga ia na fia le o to fia foi le ma por kalame lo ia ngale apa itu la le mo malo le tu le ne fia pin pon changa po pango to o linda ma collins ma no po fam ni le li man via foi mano longa ni foi ia lo nga le va so mori so po ni malo le tu lo so po ia e so manto wola tanto ta pa pe lungo pe am ngaro e tau tua de radio Samoa ile lima ile asa mo mo termine ia la po tu so no mo ta tau ma vai ai ma no la marta pena orinda ia faftai lo fiona taito ia na fapea tu lava faftai le li pe on sa no mo ai e pa to tasi ase me fa popo atu mana ia lava le tu si lava po me tu pe ia mana ia lava le tu si lo o tu pe la e alu po pe mai ai ia fa pe fo ele ngata I kale si ai fa pe ia tangata I mo voina me alo fa a o fo le me alo fa lai ave ia tu si pe la ia ni so nga fa pe ala ia le me e tasi to tilo ia wa pe matato e tu sa matato tele longa ruhinga mame alu yele mafau engalo mata upu isfa tau al terminate tau te pi yele tua mata tu talopea ya lo fole tua e pui ya to mo lo fionga taito male a inga fa pe fo I tato le tio ia fa pe fo pa ia man malu fa ponga mai le ne ia fa man le tua ya tato uma mai ya mawa pe le nganga e tau te lima fa tasi ma so soani molta so man via la tele al termine faftai mo le no ta por kalame talo le li e tau I feilo I foi I le vai so fo ia fa so I foi na ia la wo fionga taito e fa pe pa ia malu Samoa o lo fa ponga mai le nei afiafi ia so fa so fo manuia lo nga duenga ne ia fia fa pele pa ia so fo fa sai lava mo le lava o linda lo fa tele mo lo no fa lo fa so fo ia fa so fo fo linda so fo o le fionga porto ia o linda Woodruff o le fionga ia le lua ia ia pe on fa fo ma le no le o si fia nei por clame e le apia sa le tu la lima apa tu la ia te tonu manino me uma mo e foi family ang foi mo malo tato tu no
pia mo telefoni o le olu atasi fitu ono lua fitu lua tolu vai fai ama makul ke pongi o le loia tu si lalo olu atasi fitu ono lua fitu lua tolu ko le kasi ko le au mai foi ko le foi olu atasi fitu ono lua fitu lua tolu marenga fa lalo tala no ia ite le ia ngai le ofisa o linda pa malama tulanga o malama vai se me ngalo e lelo feutanga i lungo o le telefoni ia fautuanga ia ite le ia ngai le ofisa ia na maua le o lau fai unga i me tala no mai lo ia te o tolu malo le tunu pe fa pe te pia tala no ia o linda numero na o lo tasi fitu no fitu lua tolu dos fulo me lute tala le tulae ono tala ono tato sa ngano tu ole tadai sauninga sungole dia o i umai manua le sungole o ya manua papa solipo simiti ni ursa sungole o i umai manua sungole o ya manua papa solipo simiti ni ursa pe atani tu la ono fatalvate la to lungole apio polinga sasa alisana ya manole mai pe na ya sina leo ya se ontu atina lovatu kereta pune ya mano lava aptai fo ya jobi beach mana ainga ki rita pune a mana pia man via sa pati aptai ki rita pune mana ainga ya lo pas fo mai la to o malava lo ma puta mai lunga le apia polinga lunga le YouTube channel lo fa te la tu man via le pia la to lunga le wala o fa ngai ngar telefoni fa mole ta o le mole pasia moli ta ua polo tanga i to i lungo fai lo i lungo le awala le se si lungo tu la pono e le fato nuina lo to pa ia malo to manu ia ta ua tele le fa ngai no telefoni tele oni fa lo lave o tupu mai ma mo fo i fo ni se no fa ta mala ta ua telefoni ai ngalo e matau tia lungo le awala i le alu o lo sa o pa ngā telefoni ma le ngā whāno alo ia tanga i le moli ta wale lo le mo se si le tamatau le ngā bale ia saonga le mo lava o ngā lan me mata ma le moli na lava le si le fia ia alu ma le fia saonga le mo i mota malawa ia mai se o tātou pa ilo tu la fono manino mea uma tātou moli ta iai o na maua le o tātou fia
Vale le kale sia pa tonga ke se ana Samoa male pianga vai lima taimi tu le mai le o tātou lama le tu lai ono ia o le taimi o tātou salinga lotu be la vale nei ala leo le tu lai ono fai mana va ngalo lo tātou tua tai o sauninga ne pia pe sungole ia o i umai manua sungole o ia manua papa soli posi miti ni sa mo tātou tai ne pia pi si mai ala pa ponga Samoa. Ia whatalo whātu le suafa manu mālo Jesu Kristo, rao le kālesia, le pa ia man mamalo se tātou wā tunu o Samoa. Mālo le soifua, ma le langi e mama. Tātou tā pua i le atua. Awane ya te mātou leri ie, awane ya te mātou. A ia tu ina atu le vi inga I lau suafa, o na roa lofa ma lau wha maoni. O le te talo mo le ngang pa ia, se o tātou ifo mā te talo I le atua. Le atua sisiri e se lo mātou ta mai whaavavau. E pa ia e mamanu, mai pule au lava lau fio e whaavavau. O mato atu I luma lau fio le ne ia fiafi. Se o mato a watu le tauranga le whaafitai le whaamanu ma le whanetanga. E suroi na ilo walofa ma lo wanga le leia te mato. Ai pangale alu mato atua. Na ngono ina pia lo mato ngā I ma le mativa whaale nganga yauruma. Leo mātu mua I wala awa tua I ala rua ngang pa ia. Se ia fio mai. Fio mai e tautoroa ina o mātu tangata tai tō tasi. Ina ia mātu o whai aile nei sauninga. I le awa marimi ngāo te tau wai. Ma ia I ua tuai mea uma le whāsisiri ina lo lava vi inga e whāvau. Ua mātu te talo. Iana ia Jesu Kristo lo mātu li I ma lo mātu whaona. Amen. O le vi inga o saunia. Wonderful.
O le whetawina tu spaia, tu si whiwhiria le nei afiafi, tu sai ma le whaasinonga le tu si whaitau waso le whakasa e whapea. Mo mai lea le profeta Isaia le mta upo e whaasfulu, whai upo mua se whangata mai le whai upo e lima. Isaia e whaasfulu, a rau whaitawina le whai upo mua se whangata mai le whai upo e lima. Whaafonga maia, wa whiang pa ia le tātou tū. Ia o tōu wha mawhanawhana, ina ia wha mawhanawhana atu o tōu i lo nuu, ua whetala iai lo o tōu atua. Ia o tōu wha matana loto ia Yerusalema, ma o tōu wala langa ia te ia, ua iwa na pō o lona ti ngā, ua tau ia lana amio le tonu. O wana maua whaarua mai le lima o le alii le taui o na wana ngasala umma. O le leo wa langa i le vau, i nā teu ia o tau wala o le alii. Ia o tau whaare leia le ala tele i le vau lafu wa, molo o tau atua. O wanu umma e whae ina ia, o manga umma ma mea mapo e pue e wha maulalo ina ia. O mea whaatia mai. E whai ma mea whaalangwa tasi ia. Ma mea ngā wā e whai ma mea laulelei. O na whaalia mai lea o le pupula o le alii, e wa aia lama i tangata umma whaatasi. O māua whetalai mai ai le whonga o le alii. O le vi inga o saunia. Tātou tarusanga, o le titano le whaafitai, le whātou senga, o tu nātou tātou mana o iluma o le atua.
tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua wha ue le whafonga te talo e. I riwa no mai au whafonga i le te talo lo wā tunu i le nei afiafi. Wau fiafia lava o mātou roto, ona e sirisili ma māta ngō fia la au fio. Oe whai awa venga te tele lo mātou wola. Le ala lea mātou te fia tala ina ai ma le nganga whawhitai, ngā ruenga mamana au a au. E whai apea mo i mātou i aso uma le au noa. O le atua fua la au fio, na whai mea uma lava i leo mamalu sitiri esi. O le tangata foi na e whaia, ia i loa na vi ia lo wanga de lei ma lo mata ngō fie. Mātou te avatu de vi inga i lau fio, wau manu ia le lau tele o tangata anu. Manu ia au au auna to ina maulato wharitua ma e kare sia taitasi. Ma taitai so se e kare sia. Lo ofinga duenga ngā rurue i whai au maulato wharitua ma e kare sia. Ma so se whata whai taulanga e fia le nei atu nuu male lalo langi atoa. O nei ta māma tina mātutua. O le mālosi le nuu, si o lava na i o mātou whanau. Whawhitai tele le atua, o no le nei awa noa tā ua. O mātou whaitapoa inga whaatasi ai ma lo wā atu nuu. Ma le tu e whao le nei lalo langi. I lunga le ala leo le radio Samoa. O lo wanga le lei ma lo wawai mai. O manu iai nisi o mātou fuafuanga. O nai whanau i o lātou o atu ma le toi fo i mai ia o onga mga ruenga. O no le taita inga mana o lo wanganga. Pi ia lo wanga le lei. O no le ola ma le mālosi whafo wina. O le suisui ia i o le tau. O le ea fo i o mātou mana waina. O whai longa o lau fiu e soifua pea. Ai o le nganga o whawhitai. E tauta ua i o mātou la ngutu. O no se so se tofi ma so se whaiva. O e fina ngalu, whao ngā ina ai lo mātou wola. O tāleni fo i maanga waa. O e fo ina ia i mātou. Mātou te tau tu ai i lau whiau. Whanene ina lau swafa pa ia le li ie. O na lau tamau a inga whasoa mai lo mātou wola i le tino. O le ei lava se mea ma tiva i mātou. O e whawhanga ma wha inu lo mātou ngā lala. O mātou na ngona le māwhana whana lo awai mai. Mau a au papai mai. Ina ia awa lava ni o mātou wola whalolo. Lea wa manino la mātou wa ai. E moni lava o lawa fio le papa lo mātou wola tanga. E te le tu la fua ina lava i mātou. O mātou sa wawadi fo i mare whātua tua. O lo mātou wola o iau lava a awa lofa. Whamanu ina lo suafa pa ia le atua. O na au lava mea lofa tā ua mo lo mātou wola whanea nganga. Ina ia mātou tutupua e maola i ala o lau fiu. Nei whano i mātou i le amio le tonu maleanga sala. Whawhitai le wanga le lei whai loa i a Samoa. No mātou wātunu ua whai mātou tofi. Oi au mai a lava lau file mu. E ui le tele o whawhita uli sa whianga i ai. Ai te leitu lafua ina lava i mātou. Whawhitai o na oa whiong pa ia. O mātou whaitau mai loa ai lo whina ngalo mo i mātou. O le malama lava lea i o mātou wala. E lima taita ina ai mātou. Ina ia tusa matonu o mātou wā mio. E te fia sila ma i ai. Wawe sila fia lava ala o ia mio tonu. Ai whano lava ala o ia mio leanga. Pāwhitai ono le ngang pa ia. Lena fia mai ma whaatumu i o mātou lotu. O lo mātou soani sili lava lea. E musu ina i mātou.
Nei o mātou sāwawari iala mātou te manu iai. O lea nganga lava lea e tasi. O loo ngalua ina o mātou tangata ina ia fua mai ni fua lelei. E vi ia ai lau fio. Ai o le whaatumutumunga lava o nā mea uma. O la mātou whaafitai ona o le whaolatanga na e saunia mo i mātou. E ala i lau lava alo Jesu Kiriso. O le upu na liu tino tangata mā fio mai. Saile na langi o ia. Ma tu ina mailo na lava ola e tongi ola ai ya mātou wang sala. Na ia la vea i pēr i mātou ia so uma. E ala lea e wha mā ina wa mātou wa mio le tonu. Pe a whai mātou te talia o ia ma whātua tua i lona suafa pa ia. E ono mea lao no mātou pe pese ma la langa leo te tele ma whapea. Ia vi ia le suafa o le ali. Whanene atu ia i lawa fio tangata umalawa. Tu mau i lana fio le mana ma le pule awa umalawa. Nei e o le whaava vau. Le atua le whaamasino sini ma le tonu. E ngalo ia te i mātou au wawenga alofa no mātou wola. O au whamonianga e tele o mātou manui ai. Nau na mātou whaitau e le sāwawari ai. I le whaatonu mai au laua fiong pa ia. O mātou le langona ina le musu mai o lo wangang sā. O pongi sā o mātou mata i le whaolotanga na saunia Jesu Kiriso mo mātou tangatang sanga. O le pungai lava leo no mātou se maanga sala pe yo luma yaso taitasi. O na wa mua o na pupu o mātou loto i le lalo langi ma o na tuina nau. O sa ili lava so mātou le lei ai whātua tua na i lau fina ngano. O nau o mātou loto i oa ma ta mau a inga le lalo langi nei. Ma ua whai maala e whaamatiwai na isi tangata. O mātou manatu i wholava. Wa mi o tonu a mātou whai unga. Ai ua whai maala e tautau mi ai isi usua tangata. O mātou sa ili manau i vi inga. Na ia tau le leia i mātou i le vainga isi. Ma ua ngalo ai o vi inga uma e patino i lawa fiu. O tumu fo i mātou le whaalongolongo ti ngā. Ma le ato to ai no mātou wola fiau fo i nātu mo lawa fiu mau fi au. Ua whaatumutumu lima lava le whaatino ina o whaiva matiute o ea to whaina mo i mātou. Whaamangalo fo i mātou. Pea whai o whaasilia i mātou le loto ita ma le taui masui. A ua ngalo ai le alofa ma le loto whaamangalo. E pei ona e au ina ai no mātou wola. Leli ie la mātou tautinonga. O i mātou lava o tangatanga sala. O la ngona ai lava le maasiasi ma le whatau waa i au ruma. O lea le tu wai. A wai te asiasi mai a te i mātou i loa tua sā. A ia sila alofa mai i le i fonga la whanau. Wai moni lava o la o fio no mātou tua. O no mātou wha o tanga. Ia vea le malio Jesu Kiriso lo lava alo. E whaola ina i mātou. Ma toi a vatu i mātou le maftanga vāvāla lata. Ma lao fio. Nei māsa uma lava. E whaavavau lava. O mātou wala au watu i lao fio le atu wai. O le atua le alofa ma le wha maoni. O mātou wale atu ina e sei whafonga ina. O mātou manao. Alofa lao fio ma wha manuia mai. I la mātou tāpua inga le nei afi. Whaamanuia ia o ona to ina mau lātou whaletua ma e kālesia taitasi. Whapea fo ia o ona whaifi au mau lātou whaletua. O i lātou wa whai ma taita i le ngaruenga. Ia whaaupenga ina pea i au mea lofa whare anganga. Wale whenga i
Fea ngai ai ma tiu te wa e wala au nai. I so se i tuo le nei lalo rangi. O mo tanga ruenga ai maise la ue kare sia o au. Alo whangia i la tau o lo mautofi la ue kare sia. Anga le lei ma whaamanuia la u fio. Alo whangia na yo mātou tina ma ta mā mātutua. O e wa pula pula la ngoto le la soifua. Ia marutia pea i la tau e au lava awa lofa. Ina ia toi whaafo sia o lo la tau malos. Whaamanuia i tupulanga larwa oa mana ia mātou whanau iti. O i la tau o le rumanai, mātou nuu ai maise o lau ngā ruenga. Ia saunia e la wa fio le rumanai manuia mo i la tau. Mana tua ma le alofa nisi o whaatau tolia o no mai o le tino. Ia iai lau wanga le lei ma lau whaamalo longa i o la tau mai o whianga iai. Whamanuia i tina o lo tau ave ina au mea alofa tangata. O whai lele ma pepe fou. Leli ie. Ia awa lava e titu la fua i mai. A ia lave ina i la tau uma e au au wanga le lei. Whamanuia i tangata lotu uma. Ia whaia mea uma e tusa ma lau fina ngalo pa ia. Ia veale kare sia ma malama lama o fofonga alofa o lao fio i de la rulangi nei. Whamanuia i so mātou wa tunu o Samoa. Au mātou iai pēa le nei vai tau. Le tau sa i lia ai o ne mātou taitai. Ia fili mai e lao fio. Whamanuia le whainga mālou. E o lava i tangata lau tele. Anga le lei ma whaamanuia lau fio. Se mātou wātu nuu o New Zealand nei. O mātou nunofo māu mawai. E le ngata sa i linga manuia o a inga nuu mai kāre sia. Whaamanuia lau fio. I le nei ala leo de Radio Samoa. I leo a mea mataitai. Whapea fo i au whenga nuenga. Mana tua fo i atu motu uma o le Pasifika. Ia whaamanuia lau fio i ona tangata anu uma. Alo whangia le larulangi bevesi. Wai o mo mia la so swani. O na o taua mamala whanaturo. Ia o iai no mana lave ai. Ma tafia sea le whaitangi a we. Ma ia soloia le loto lo imata malingi. Ma ia ufitia le toto masaa. O na o whainga amia le tonu. Se taime o mātou whaalongolongo i lau whetalai mai. E ala la o ona whatau wa. Ia whapa ia la mātou whaalongo i lau whetalai mai mo i mātou. Wa mātou te talo ia. E mo mori whatasi atu ma talo leo leoa. O le loto le tangata lava ia. Na ia whaia i lau lava fina ngano. O le te talo. E la atu ia Yesu ke riso lo mātou lii ma lo mātou whaona. Amen. O le vi inga o saunia.
la unga le suafa mamalu le atua te mā. Le alomba le ngang pa ia. Amen. O bawale matua le la unga ma le tusi sa whaitawina. Isaia e whaasifulu. Wha ngā ina le whai upa e toru. Wha awhafonga te toi whaitawina. O le leo wa langa i le vau. I nā teu teu wia o tau le ala o le li. Ia o tau whaale leia. Le ala tele i le vau lafu lafu wa. Lo o tau tua. O le manatu au tua le la unga. I le ne afiafi tu sa ai mat whaasi nonga le tusi whaita waso e whapea. Upu o le wha moi moi. Upu o le wha moi moi. Words of hope. So se matua lofa lava. E le muta le tau longolongo. Ma le whautua ma le whaaso atu. I le whanau i upu o le arofa. E lu i tau ina ai le ola le tamaititi. Ina ia wha maalosi ma tau iwi. Wao i la tau o le rumanai o a inga. Nuu mai kare sia. Ina ia awana i muta ro la tau wola finau. Mane tamu whai. Ia awana i ola whalo lo se tasi. Ia mana tua ai. O lo iai le wha moe moe mo i la tau. O le wha moe moe o le tau nuu. Mane manuia moe mitinga. O lo moe miti manau nau iai. Whapena se whiau whaperofeta lo mo mori atu e Isaia i a Utah. Le nuu o le atua o whata whea ai Paperonia. Ia la fua i o la tau winga le anga ma le leo sitai. Ia ave ese lo la tau wola maa ma le le wha longo i le atua. Wau sitai ma wha longo o manuia. Ai are ai. Wa na o popua ngai fia ngai ma i lato. Ma fu angane na o ai i le ta fianga. Ona walato le usitai. Ma fu wane i le atua. Wa ngano ya i lato o le atua. Na awina mai i lato le nuolo i ai le manuia. Wa amatai ona mo ese lo lato fato tua. O lato manatu lava. E sili o na malosi atu le atua o Papelonia. O la ngona ia, ma mawhauwhanga tangata sai ai. E pei o tu lafoa ina i la tau e le atua. Ma ua le ai se wha moe moe toi fo iai, i o la tau lau ele ele. Ai pei tai o lo whailo mai e Isaia. E ui lava ina li liu wese tangata mai le atua. Ai o le ato e whafo sia pea i la tau, i o la tau nu. Sa iai pea na fuafuanga moa na tangata. O le aia au mai ai le whaola, fola ina o le larolang, o le Mesia. Ma o le a fio mai o le Mesia. O le a whailoa mai, e se mo atu. O le siu fofonga i le toafa. E pei o le whai upu o whai nei matua e whapea. O le leo lo alanga i le vau, i nāteu te uia o tau le ala o le eri. Ia o tau whaalau le leia le ala tele i le vau lafu wā moro o tau atua. O lona winga o se wala au i le salamo, ma le saunia o whaale anganga. Ma whaia se ala la mole mo le afio anga o le atua. E maa sani o na wha winga o se savali o le wha moe moi ma le mawhana whana. E fola atu le wha atasi mai ma le taita inga a le atua. O le mea moni o se whiau o le wha moe moi ma se wala au mo le nofo sa uni wha le anganga. Ma wha atari taita inga le atua. O loo wha mawha ina, ai le mana o mia o le sauni o le loto, ma le o langa o se tasi,
mo le whaatasi mai mangaruenga le atua. Upu wha ia le perfecta o Isaia le nu o Utah. I whaamalo si awa ia I te I lātou. Ia sa ia o lātou loto tuai. Ia lofa mai ai le atua. Fo I le atua e manu ai. Fo I le atua ma le loto salamo. Ma le whaamaon. Wai le utu lafo ina I lātou e le atua. Ina ia to e whaafo wina. I lātou wawa lata mai le teimi. E umai le tāwhianga. Ai toi fo I o lātou whanua manau edi. E toi ati ai. Ma toi whausia Yerusalema. Mō tangata uma. E loa ai le siri ese. Ma le mamalu o le atua soifua. Se ia toi so ai le so o tanga le tangata. Ma lana fio. Wao ia nā te whaatonu wholau. I le soifua. Ma le ola le tangata. Ina ia manuia. Tātou wā tunu o Samoa le ne afi. Au foi le nao le tala le lei mo I tātou uma. Tofu I tātou ma tiu te mawhaiwa. Wa wala uinai I tātou e le tua. Mai le asalawa se whaiwa ma se mau. O taimi wa le lei. Nisi o taimi wa whaade le lei. Wa iai teime lutia ai I tātou I mau whaafita uri. O le o langa nei. E lu I tau ina lo tātou wola whare whātua tua. Ona tātou whaavai ai lea. Ma muta ai lo tātou wola tam whai atu. I lea tua manananga ruenga. Ia mana tua lo iai le whaamoe mo I tātou uma. O le whaamoe I au sia. Ma ia tini lau I le manuia. Pea tutu whaatasi. Ma tu tasi o tātou loto I le atua. I pei ona whamai paulo. A whai tātou te au ma le atua. Wai se whaasanga tau mai. Tātou te mawhaia mea uma. Ina wa whaatasi mai le nganga o le atua. Ia whai oe ma. Ma I tātou uma. Ia watu le upo o le whamoe. Mo I lātou. O lo I ai pea I le pongisā. Ia whasulu atu. Wai le malama o ke riso. Ma le alofa tu noa le atua. Ia alofa atu le lua ti tua oi. Pei lama oi ati oi. Lona winga. Ia tātou ngāru lua e whaatasi. E le whaapea wa ai atu loa. Le tasi wa manuia le tasi. Ona tamo whai lea e whaaleanga ma whaavai. E le orfina ngalo le nā o le atua mo I tātou. Ia avatu le upu le lei. Upu alofa. Upu whaamalo si au. E whaama te ai le siri ese. Ma le mamalu o le atua soifua I lo loto. Umai le tūlafo ina I tātou e le atua. Ia sa ilia. Ia sa ilia te ia e manu iai. Mea umma tātou te whaia. Ale leile whaavai ina lo wā inga. I whapena fo'i o na tau nuu manuia. Whapena fo'i tātou le whanau. Ia whaawau ngā ruenga le lewa e whaia. Ia ono sai ma whili ngā. A wai le maua ma se while mō se manuia. Ta talo I le atua le au penga sili lea. Ua le matau I le atua. O le amatanga leo le poto. No matter how hard it is, no matter how hard it gets, I'm going to make it because God promised us to get us through. O le atua o le whaamoe sidi, ma le whaamawhanwhanau sidi, ia I tātou uma. Sai le amatanga le upu, o le atua fo'i le upu. O le wali utino tangata e ala ilo na alo Yesu Keriso. Ina ia whātau nuu le whaamoe mo le nalonangi. Ina wapa u le urua I tangata. O le whaamoe le nao le malo le atua.
E maua I tātou, pe a salamo ma le whātua tua I a te ia. I le maneu, ma le toitu mai o Jesu Keriso. Ia tātou I loa ai, o loo I ai le wha moe moe mo I tātou uma, I le ona I wha mawang. Ia tu mau atu I le atua lo na lava vi inga, le I masa uma I wha mawang lama. Amen. O le vi inga o saunia. O le talo whaamanuia, tātou wifo ma te talo I le atua. O le manuia ma le file mua la o fio le atua le tamā, le alofa sisiri eso Jesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. I le man maftanga le motusia ma lo ulawa ngangpa ia. E lungane ya te mātou uma ma Samoa ma le laulangi atoa, lo file mu, ma lo manuia lo mātou tua. O mātou te talo, Yala ya Jesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. Amen. Be
Si pangmani al Chris pa fai au mai ma lua tu ma mai oe lo nei matai. Pa mai antu ai le tātou sauni ngā lotu. Pei ona whaponga en mano le atunu le ngata i ao te oro nei. Ia le la langi atoa. Pei alapan nei ala leo. Pai ma la ba alpin ngalo lo tātou atua i le tu la e ono. Pei alapan whaponga en mano le atunu le pa ilo pea i longa le ponga tia foi. Tu rol pa io tu asin sina wa lempau na lava i malu ta po ai wole ato tore manosi ia pa pena lava on ta dia fo i nei sauninga lotu i le tu la e ono ta ta yo sauninga ne fiafi o le sunga le ia o i mai malua sunga le o ya manua papa solipo simiti ni le sa ia mai le fioanga o vailima se ona paritua ia Mary Ann mai pastor time vai lutai so la alo e totas o lo ilalo le ainga le sunga le whapengainga ia malo anga ro pati ma paritua ia wati le karesia pa po tonga ke sana Samoa Eva Clady Manukau City a me ele patau pa leo una fai ma fong pa leo le polenga le radio Samoa Muri antu pa mano ma pa tai lau sunga le ia o lo tai mua le lungo le nei ala leo pa maloma natu i le atua malona finagalo ea o loo e talia e foʻi se valaau o le atua i se ekalesia o se pioaga te lua folafola ai le talalelei lau lana silafia pea tatou te lē filifili o ia e filifili mai tatou talia le alofa ma le agalelei o le atua se la na ia valaau le lua soifua auauna i le atua ua mai le kolisi whawai pe au I manua ia tari tonu lava se lau leo lava penao na mawai se kanesi o lava penao na lua tau swina ai le vai o le soifua wa lava ni nganga mo ia malon malo vantu pa malo ma pa tai malua papa lau sunga o malo ta pena malo sauni o le wa lau sa piong pa ia lo tato tua ia la mai lau sunga le fiapi to ma tau binai na soifua mo le tātou wola wharengang, o le upo le ola, sulu i o tātou vai o le mamlama i o tātou wala. Ma lor tā pena whaaftai, ramano whātou ro tai mua nea, ia. Ma lor whaaftai tā penanga, ia, mai se lava o pionga pa ia lo tātou tua, e lea I lava se ato toi ai, ia lo tātou wola, ve sili le li, pa moe non lava ngang pa ia, so ni mai, o ia lava e melan fa unga tātou te o mata la ilon finngalo e manuia mo le toa pa malo ma pa tai yang lelele fa tumu pe le tu la sunga le ia ia mas for pa tu ia pero el masio roalo ta dia I fo I le lo for le stai me filia o luo se kanesia te luo nganu ai bolo mano sitino sili le nganga fa tai o lo tau nu mai lo nganu lu lo le mfa no fo lo mori atu e lo anga sunga fa pengainga ya mano anga male partua ya wati ya mesel mano le kalesia e pakasa e va Clady Manukau City manuia foi ngan wengo lo penang to ngan nu ai pa nuia deri foi mota malawa ne fiafi o ne ya pese tu le ala malwa papa poi le lo soifua pa tanuina ele manuia muri atu lo anga partua ya Mary Ann masio wano Ria foi mano longa ne fiafia ma se fo le yaso mo ya le lofa ma filia mo le ya mo mi la ma so ya la to ma au fo la song a ma tu ya nei la le ya mo ai fo na ya lofa anga na yo ta to wainga ya ma se fo le malo sio to e kalesi o lo ta po ia o pai va me se ma tu fa nganga ya ma se fo le to le fa venga o to ina te man tanga wengo pulenga ya me se lava le pingarong pa ia o lo fa pong mai ya me se fo ne fiafi malanga fa no lo mo ba ia fa tai mo no ya ta tara fo I mar fa tete ya mo mo ni nga fa tai na sunga da au taito sai fo I man dia no ta wa mo fa ye ona ya tai ta tu sa ninga de ne ya fiafi ai ia o le tano lava le au na whātawa na fwoi su tō whāwhonga Samoa si tāpenanga fwoi wali ātō toa le au na whātawa ia mārua me whale lo tō whina ngalo ia o le nei tū la ia mo le atu aina ngā whāwhtai tele le
se mātou e kālesia, mātua whaneanganga, te sunga te whawhingainga ia waroanga rapati, mo te whatua, ia mai se foi ia mātou e kālesia Eva Clay, e le ngata i lea, ia ni whangaro ina foi se mātou e kālesia, ma se mātou nupele o i rau Samoa i Wairima, sunga te whawhingainga ia whasalafa witawa, ma te whatua, ia mai se foi ia tupu mai e se mātou nu, mo le atu foi alo whaanga se mātou nu lo si umu, ia sunga te whawhingainga ma te whatua, ma pa ia o le kālesia, ia le ngata i lea le whangaro ina foi ia le la mua pele kolisi marua, le sunga le ripune ma te whatua, pa ia rai ngā whaia aunga mo rātu wharitua, ia a pēr sunga i whaiwaso, lango lango, ia ma rātu wharitua, tausanga rua ma tausanga mua, mo le toia lo whaanga ma lo le onusai ma lo foi whinau, tiu te foi ma whaiwa lo whinau, lo whiangai foi tono tātou kolisi, ia le whangaru ina foi ana ia mātou ainga, ia mātou ainga lo i Samoa, i Samoa, ia whapea foi nei mātou ainga lo i nei New Zealand, ia mo le toia lo whaanga, tai foi mo lo tau tāpo inga, o i manu ia foi le whainga lotu le nei ia fiafi, ia le whangaru ina i pia, ia siau māna mea, ia siau tō rua ro whawhongwhong mai, ia wapea foi siau atari ia imeno, ia tātou whi loa i teimua i luma, ia le nei tu la, ia mori aina ngā whaftai tele, la sunga le awao, taito, ia whapea foi le maro tau purenga, ia mori nei au no tāua, ia lo whandia foi le atua, fufuanga matiute, lo whiangai ai, ia mai se foi, ia statu wā no Samoa, ia lo whangia whinga malo longa ne fiafi, uola le lofa malanga leo le atua, so i fua mai manuia. Marova tai sa rola so ia wao marova para va pena pai manuia fo yatsu ia mi fo mano longa le nei po mi le va yaso mo tato pe roi pe ai fa so i fo ia.
e lava o le ali. Se po mani o le kane sia mea tisi male pe o tuana. E lau a tula e marita tau taimi iwa mi rute wa te ale tula. Fitu i le tautua le Radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Mana tolu o manuian manu le tātou tunu. Mapua tu maota malawa. Maisi o tāpua inga le ne aso le aso papa iaina. Tātou te mana tu natu file mua i le matango fie. Ma le whamaoni o le atua i le tō soifua ma le tātou wona. Tō nai le vai aso i wholaunga e masani ai tangata marana e whai o uta manatai. Ha e malo whaiwa toi pero ai po e ma ainga woma e masani sa mana maisa leo whengaronga pa ia i sunga i tō ina nga i atu po i po whanga pontanga au tō inga komiti wha tonu au tō inga e po isi o mātou ta mā. Sunga to ina mafutanga pa leo ngā mawhatua ana ia leo wai lumo nuu tātou mafutanga ne aso. Sunga to ina mawhatua mānol malanga manuia. Manuia po sia tātou e kānesia e matu po i sa mātou mananga atu po i tātou bāna malai whilau ngā ina leo whingana wanga. Ia leo tātou to e poto le mātango whio le atua. Lāle pa isa lamo leo le i louru whafo ma louru whaleo. Manuia sa tātou bāna malai. Ria le o tātou e whelo ai. O le asa tātari atu. La ngona le whātau waa. Le atua e maulunga rovi inga e tū mau e whāpapau. Ma lor pulau malo le aturu ne fiafi ma lor pa manosi. Tāpo inga sa tupi tau whao tau mawha whare anganga. Wai umanunia. Po i atu mauta malawa. Moli wha ma no ma le whāptai. Tōra tātou tunu o aini wha manosi o aini wha mai o le nā. Pai talia na me soi fua maola i taito. Tātou te fia e whai whili ngalo le atua aua ia i tātou. Batu wha malo. E o lamana i alo whanau. Sa wha malo si ai mai se lama. Le au whengāna venga to tōwhia le atua tutu la iai. Pōla whola le tala le Jesu ke riso i nia nganga mo ia malona malo. Wha malo wha tau pōna i aso. Ia mo lunga le vi ingai po i atu lo tātou tua. Ia batu le whamalo ma le whaapatai le whamalo si ai. Le apiapi o le sāne ua pō le sā su lima ioni lua o lima tātou pō lau pēr. Le ua ngā tonu le tau sanga masina lo na ono ioni. Ia sanga whamaulunga i pēr le vi inga lo tātou tua. Toi whātanga lofa tua ai pe maulunga lo tātou tunu le apenga le mga sofi. Lama nei whanau iti tā lofa lava ia tunu mau. Ia o porowa mpatara patu Samoa. Lua le atu Pasifika ma atu no umara lang. Ma ua maritau tua le Radio Samoa sun lima e batoro mo talofa lava. Ma lor polau manuia ia lo tātou tua. Patalofa ia ila tau mafuta mai lunga le api o polinga marunga le YouTube channel. Porowa mpatara patu ma lo. Lo lava whaaputain mafuta mai lo tau ta lia ina. O le tau tua le Radio Samoa sun lima iwa toru a mota lofa lava ma lofa tai ia sua fa ma lo ta so ri Jesu ke riso te o fo lofa pa ta lofa so se mota nga se mota malawa ta lo fai to oto ai o ti nga baba ia e matsa pa le nga le matsa ngo fio le ri o lofa tu e te malo lo ai le se me le lo se fanga le tua te au ngangi atu te memu atu te tau mawhai atu, te mala au atu. Whāpo whonga le li. Au lofa atu o tua le nā, te tāna o lau loto. Wawa ai le lofa whamaoni o le atua i lana whamano longa e pa i atu. Pa i ane maua le manosi. So se mauta ngase, mauta malaura tātou porkame ma sani ai. E afi o sa. Au kilani manu tūtua au i o atu no e mau pe lamo e whaponga mai ai le ato toa lo manosi. Tātou porklame na ia lofa le li o le fōmai. Lana wha mano longa e pa i atu e mano losi ai. Tau ia o ni pesenga o vi inga lo tātou tua. Whai ma vai manua e ta oto ai lunga lo moenga i o tinga. Awa si la fia lo tātou tua. A lofa te lea taita. Mana tua pe o tō le tataro. Father.
tafia malolo Ua fo I whaafia mai ali I fo mai E te ae fo I le tinga masani Yesu ua na oe Lo unei toi whaamoe moe Ua o usulu whai atu yo a ao alofa Iai mau I lau whaamalolonga Yesu o mea nei o au e tina O te whaalongo atu I lo ulu apa E vevela I mata se ia o ina pongita E malama e samata ponia Yesu ua na oe Lo unei toi whaamoe moe
Le li e tau si mai se whakamani o langa papaya o ngā mai si o tātou tono o Samoa. Pamai atu aile proklame o ase singa i maotanga se ngase. Tono pe ia o pe inga, o pe senga pale anganga. Whai mawai marua i ta oto ai lunga o lau moenga i maotanga se ngase, i maota marawa si la fia e lea tua mea uma. Ia lamba le fo mai o fo mai. Tangi atu i lopa atu atua. Tali le ri. Lana pa mano longa e pa iatu pa iane. Mo le malosi tātou te au ngā mo ia malone pina ngalo. Swa ponga por tātou programi na sā mo mua. Pea tātou au dia i lea lofa maranga leo lo tātou atua. Tai mitu lai mai loso fitu minute o na tātou le tu lai valu na minute tala po tātou leina po iai ni aso i fol malo le tātou tunu. Toro fitu tasi lima i watoro numera. Tanto email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, malunga le YouTube channel, mo lei. Ia in minute, tani tu lai vanu, ia tato proclame to whaorola, leulua ia lofa, tani tu lai iwa, manumarole o pomoni, anga etu dispulu, tato toi proclame na leipo, tau lunga i poi, tau longo atu, ya ta tono lo manoli lau ta po inga Samoa ma lorfa ma losi ta po inga le ne yaso o le inga fo i le tua ele tanto fa ma losi ai e o lava le manu lu ti mungo le tang ya le ba o ya tanto loto atu i le ri ma le tanto o lo si le mai le ri ma mai fa ma losi o le ma losi tanto janga e toi malu ta po tu fi tau fa o tau mafa pa le nganga fa ma lo fa tai malolo file mura e mana fia ma e vivi i le atua o e manu malo e le kamanga fia rua ma fale ma kua fale ia kiki a malolo fa vai io ia ta pena po i leo po fuanga mo ngā duenga i le vas po i le alofa maranga leo le atua ia le ua a me po i lau tala tau langa o vi inga tau langa pe senga e maise o fa tai le atua lo na alofa marinawa yaso o whano atu i le uru whapo, ma le uru whane. Ia mai se pe au mga nuenga o tiute lo whianga i tātou. Whaaptai lau whianga nuenga tātou so sto vine pola ina o le tala le lei. Ai e so ke reso i ola ni a nganga mo ia malona malo, whaaptai. Anau talatu tātou leina tolu petu tasi lima i vatolu. Tani tu lai valu to whaalola leulua i alofa.
Te
Ia
Se pong mani o te IPC mai o tara au me le po ngā. Te mitu lai mai le o tātou lama le tu lai manu tautua le Radio Samoa so lima Eva tōru a mō. Wōre tai mara tātou por klame. Toi whaola ola leo loa i alofa. Leo o tāpena mai le sunga le pepe au mano lo. Sunga ane a taua Francis Hada. Ea, papena po i papatai le atua. Oa lewa po ina ai se ungai le o pe lo e masunga le. To ina ya pui mono pulu tone tito. Ai vi ele li o lao le leo le po to e ma putai po i tono nei malu ia wala wala fe au moli alo tātou atua. Sa mora tunu pele mai ale tātou por klame to e whao lola. Neurua ia lo whao. Fia ile nei tu la fiafi e avei a le leo le au na fai foi ma fonga le sunga il fai aonga sunga to ina ya li ataua Francis Hara e watu ia le ao tamatau le ao fatalofa o le atua ile nei tu la fiafi e fa felo ai ma fatalofa tuai i sunga i fa fengainga mo la to faltua fa fale le malu i so se fata fai taulanga o maua mai foi ia le nei foi por kalame le nei fa nei tu la fiafi fatalofa foi tu a sina ile tapo inga mau i tono mota malawa ile nei asosa sa fe ngai foi ma tapo inga ia mai se foi o le malosi o le tato no por tato atu no mai lava i maunga te tele se o i maunga iti fatalofa ma fa felo i atu ia po kalame le nei fiafi mai le sunga il fai aonga o le tuspa ia le nei fiafi ia mai se foi o lo nei tangata fatau ba e ia lo tanunga o le a vea foi ia se upu mai le fionga le tua o le a fa pea ona fa malosi ai ia pe mai le sunga il fai aonga ia o le a fai le ma taiala mo tatou ile amatanga nei vai aso le a tatou savalia a le au saunia ia le tatou tatalo ia ona amataina ile o le tatou po kalame le nei tu la fiafi le tuolo matou tama au matou sauni le tua e faasoa ia lau fionga le tuspai e le nei fiafi tatalo le tua ia faapea ona iai le faunga mana le angang pa io lau fio i lunga i le sunga le toina faia onga ia ia taua Francis Hara o ia le tua le awala mai ai lo finangalo le nei fiafi tau lava le tua ina ia wha malama ina ele anganga pa ia o lau fio. Upu pa ia, ma upu tā ua o lau fionga tus pa ia. Ia vea lea, e whai mata iala ia te i mātou, i le nei amatanga o le nei vai aso. Ia e meise o aso uma o lo mātou, so i fua mo lo mātou ola. Talo foi le tua i wha monianga, wha pitoa lau fio, i le sunga i le toi ina ia taito le tua fe ngai malon tiute le nei fiafi. Ia e meise o le nei ala leo le tua wha o ngā ina a wala tuailo usi ufonga ile ngata ile nei atunu o New Zealand. Ia e so se tafao le nei ke lope o lo o tuaile nei po kalame ma le nei fasala lau. Le tua o lau fio i e whamanuia le tua ile nei le tio. Ai meise o le sunga ile pule ma le whale tua ia o le au whainga luenga. Ia ile manuia ma le file mu o lau fio. Ile nei fo ia fiafi le tua. Ia ua whamanuia mai lau fio ile nei fiafi a te i ma ua uma ia tauina e whaia mea uma, ma ua lunga ilo vi inga, ia e awa lava nei a te mātou, whaia lo fina ngalo le tua, whaftai lo whamanuia mai, whaftai lo whafunga mai, ono Yesu. Amen. Bese,
Ia le nā ua mai ona whatalofa atu le fionga ia fui maono futone tito. Sunga foi o le toina ia tai lofa o le tu o tato toi wheloa i le nei o sā mo le soifua manuia fua i melo tato tamale langi mo i tatou. Mana tua tato mata upu i le sā le fatoa te atu nei sa tato tala noa ai i le oa nā tia. Tātou so e ai le winga le o nā tia o le tala le lei. Tala le lei lena o mai e Jesu. Lea lao le tala le lei na ua tu sia e lona tuspa ia. Mo i tātou mo aso nei. Awa tātou te leo te whaalongo i le fofonga o Jesu. Ai o lana fionga. O lo tātou whaalongo ai ia te ia. O le tala le lei lale nā sa tātou tala no ina o le oa nā tia. O le mana o mia se sili lea mo i tātou o Jesu, o ia lo tātou whaola, lo tātou walii, o le tala le lei, o le tala le lei na fio mai Jesu e au mai. O Jesu lava le tala le lei. A waha foi o ia o le whaola, tātou te o e ia te ai, o ia te oe le ola. O pula apostolo Petero. Ia, le lau tātou mai fo i lai vai aso nei wa iai whaisa so o tanga. O le tala le lei, e le na o le teimi nei lo o tātou wolai nei. A whai e ngata le nei o langa mea tātou te wha moe moe iai. Ia, o le aisea, o le aise me tu sa tātou mālaia wa siri atu tātou mālaia lo tangata wha pau. O le tala le leila, e le o se mea ngata mo le teimi nei. O le tala le lei o le mea na whaia Jesu. O le tala is the gospel, mea wa oman whaia Jesu, e iai lon wha moe, moe. Le o langana nei lo tātou wolai i vai teimini nei. Ta luai ona o le tele o whaafita uli o langa le lo tātou wolai nei. Wa amata ona tātou sa ili i se o langa e sili atu. Po o se wha moe moe sili atu. O se o langa e maua ele manuia. Ia, o le nei polkalame o lo whai atu nei, po i nei o ke langi New Zealand. Tātou sa moa lo mau nei New Zealand, ia o atunu mamau, Australia, o Amerika, o nesi e Petania, ma nesi nu. O le mafu anga o tātou sa ili manuia. Tātou sa ili manuia ele tinone nei. Amen. A ia manatu ai, o le oa e sili ona tā ua, lo tātou sa ili manuia e le ngata le o langa nei, a le o langa atali, o le o langa le o le ola e whaavavau. Ia le ua whola mai e Jesu o te alu, o te tau e sau, o te alu e sauni se mea, e no nofoi o tau ina i o tātou iai whaatasi ma usa ia Jesu fatasi ma tātou a o Emanuelu mai Jesu ia i tātou lana whanau mai. Leo wa whia e le langi. Whina ngalo Jesu o le mea o te iai iau. Tātou te mau fatasi ai. O le mea e iai o ia. Tātou te iai fatasi ma ia. O le tātou au tūla o le mata upu o le ponei. E whaape i le langi. Amen. Tātou te whia o lai le langi. E whape i le langi. E eise manuia o le langi e sili atu nai lo tātou sa ili ilinga e aso nei. O tātou e whio e lea tu nuu ma lea tu nuu ma lenga ruenga ma lenga. Tātou te sa ili manuia uma le tino. Le eise mea le anga ai, peita iane. Aua ne i ngata. Lo tātou nau i mea leo langa le nei. A wai le eise tusa, e le eise se maa lai e siri atu lone nā. O ngā ngata le tātou tau mawhainga e leo langa nei. O le maa lai ale nā. O le whaafanonga le oti la e whaavavau pēa whaia ngata leo langa nei. A ia tātou sa e ili o mea oi lunga. Tātou sa e ili mea le langi. Tātou mta upu, tātou a onga le nei, e le ingi la unga. Tātou a onga tātou te wha solo ai, wha ola pere urua i alofa o Jesu i to tonu i tātou. O tātou i a Jesu e wha alia lo tātou o langa mo tātou sauniuni. Tātou te mafuta pēr maia leo langa nei, ai siri sili ai,
leo langa leo la e whaavavau. Ato ai foi mō tātou ainga. Le ai lava se awala sili o na mau ai le mau tua ainga. Nai lo le pipi le tua. Tātou mau i le tua. Whapena foi o na malu tātou. I le whaatasi mai o le tua mo i tātou. Ia, leo langa neu tātou i loa. O tātou saidi ili mea tele lava. Talu ai. Tātou i loa e so se mea lau langi. O whaateleina lava whaapita auri. Whaateleina ia mea tau whaamai ese. Whaateleina o whetaua inga. Le ngato le mālo i leisi mālo. Le ato nuu, lesi ato nuu, o lesi nuu i lesi nuu. O isi au ainga, O le vaha lava o ainga. I to tonu lava o ainga. Whetaua in whemisa. O whea o iei se manuia mo i tātou. Tele onge. Tele whaamai. Amen. Tele fia ai o lo iai nei. Lo tātou wa ai nei i talali. Mai TV. Ia pe foi ma le tio tātou te whaalongolongo iai. Le tele o whaafita auli nei mea le tō tele o ea. O lo fia ai. Amu ia tātou Samoa. Tātou lo wau mau inu ese. A tō fo i mo i la tō ia o lo to tonu si tātou atu nu o Samoa. O lo whaafonga mai. Ia. Amu ia tātou. E ui lava tātou te vai. A tātou te leo fia ai. Ia, e le fia e whamaile au no tā vita. O te le i whaalongo i he tangata ia. E au nei le tua mai ia. E fia ai. E le i whaalongo i he tangata i le tua i fia ai. E tausi lava i le tua ona lava tangata. Pe whaamata la e me whai on tātou whaamoe i se o langa i manui ai. I se o langa e sili atu leo lea. Leo langa ri nei. Ai ala le langi. E apa tātou said ili le langi. E whaape i le langi. Te mina tātou iai. O iai whai au ia i Samoa ulai titi. O lo manatu o sau New Zealand ke le koe papai se palpala. Manuia nga e whaavavau. Ai, whamaile atua. E ala me laun auno la apostolo Paulo. O mea oile langi. Whamai ele i ai i ai se isi. Ele i whaalongo i ai talinga. Ele i o i foile loto o tangata. Ele i o tātou manatu i le fōlinga o le langi. Ai paule mea. E whaape i le langi le to inga o langa lela tātou wola ai. Pauna le awala tātou te wā ai e tātou pokalamele nei. Tātou te le saili ili pe whape i fōlinga o le langi e ngata lo tātou wā ai. Le anga o le mele i i ele mafo whau o tangata. Ai, e whaape i le o langa o le langi. Ua whaalia mai le fionga le tua i tātou. O le langi e whaape i. O le langi le tātou te fia i ai. Lima la ia vaenga o le tātou o onga nea fia e la iti lama. E nati foi e vave foi lama. O le vaenga mua. Na fōe le tuolo tātou lalo langi ni nei. E se anga sala. Pe e sina le anga lava. Le hai. Na fōe le tuolo tātou lalo langi e atoa. Toa le lei. E se whaautou tātou masani ke lesen mta mua. Whaai unga lava le mta mua. Whai mai ei le tua. Whai mai le tusi e mose. Whai mai ua sile silatu le tua. Ua matua le lei lava. E le ngata na le lei. Ai matua le lei lava. Le ai lava se si mea o ato toa. God had created a perfect world. Not a 99% perfect. It is 100% perfect. O le ala le fōdinga o iei le lalulangi. O se fōdinga e manuia. Ato mai lo lea. E le vahenga e lua. O le vahenga e lua. Ua whaaleanga lava le tangata lea. Le tātou lalulangi. Ua whaaleanga le mātango fia le lalulangi ato toa. Le na au mai e le tua. Nā mata mai lava le urua i a inga. Toi whaola le aloha i tono tātou a inga.
e tupu fo i me fa pena he tono tātou ainga. Toi nofo a tātou, toi whaalianga lava tono tātou ainga. A wafo i ua le whaalango lango tātou lua i mātua le upo le tua. A ua whaalongo le upo mai tua. Upo te Apollo. Wala tō whaasili le mea le manatu mai te Apollo. Whaamaua lunga o la loto. Fia a vela ua mātua. A maua lole whaamaua lunga i to tono se ainga. E le maua se mapu fia. Ma se fi le mūru tono na ainga. E fe vesia i lava le na ainga. E ala nana tātou maua le fia moni. Ia Yesu ia tātou. Ia a vea o Yesu o le tupu o le tamā. Le tātou te whātamā uma iai. O ia lo tātou tamā o le langi. O lela, ua whaaleanga tangata. Tosi la apostolo Paulo e tosi a Roma. Roma lon ta upu e tolu. Ai ole fai upu e se fulu ma le tasi, ma le se fulu ma le lua la ta umai ai, le fōlinga le ua iai tātou la lo langi nei, pe iai se tātou wha moe e sili atu lo le tātou la lo langi nei, se wha moe lau fionga pi maono, sunga toina se e sau no ina mai le tātou fai upu le na. E le ai se na te langona, e le ai se sa ili i le tua, o la atou o ese umalama, wa le anga whaatasi i la atou, e le ai se wa mio le lei, wa le ai lava se tasi. O le upu lea o tu se la apostolo Paulo na tusi se i mei tusi a salamo. Se i mei pese a ta vita, la le upu a ta vita. Pa mai, o le ai se na te langona, o le ai se sa ili le atua. Amen. Lan mele wo o ye tātou te mine, i tātou pāneta te mine. E ho o i tātou sa mō le nuu kerisiano. Wa a matan tātou le langona, le tā ua o le atua. Wa a matan tātou le langona, le tā ua le tusi lea. Tusi pa ia a le atua. A ua tā ua isi tusi. O tā ua isi mea leo langa. Nai le o nā tia le atua pio tātou ma tā upu ma vai. Ua le ai se langona le tangata, wha mai lo lea, wha ipa sutasi, e le ai se wha ipa sumalua, ua la toa o ese umalava, ua le anga wha atasi la tau, e le ai lava se ua mio le lei. Ia, ona to e soolola ia, i le whai upule na ua le ai lava se tasi. Ua leanga umalava tātou, lalan meu tupu tātou laulang. Talu mai lava le teimi leo lua iang sala. Aua tātou te pleminga la ua. Awa e leanga sala i fua tātou. Ui lavon tātou maua le tino unga vale. A leo a mai e le tua le tala le lei. E toe tongi o lai nai tātou. Ai o le tātou whiriwhilinga le teimi le nei, o le mafua anga le nai, tū maua i pele le anga i o tātou loto. Ma uanga sala tangata uma, ma uwha le anga ina i le tātou o laulolangi le nei, o tūpu ai fe vesia inga, ma fe misa hai. I le ngata i tono ma lo, ia o tonu lava o tātou a inga. Le mafua mai lava o tātou, ka mai le maanga tolu. Wa fola mai e le atua, lona toe whaia o se lalo langi fau. E le ngata lara tātou wha moe i le langi. Ai le lalo langi fau. Toe wha fau e le atua le tātou pāneta le nei, e pei ona sai ai i e tena. Toe wha foi i lona ato o toa, e pei ona fua mai e le atua, i lona fuanga, mai e le whatuanga i e tena. Amen. From Eden to Eden. Ma fuanga la lea na fio mai e Yesu. Ina i mwhaiun tātou toi o iai, o ai e whaia. O Yesu lava na ina le tātou lalolangi. O ia foi, e toi ina lea. Le lalolangi fou. E whaafouina mea umalava. I le toi vaia sisi planeta fou. The same planet. I le kemi ngā whaia e le atua, wha mai o le pāneta ne nei, sa so ona no numi ma ua ngāo, lea matanga lava te seo kenese.
ona tu le tu fa ofu lo mata ngo fie mano ato to pa pe na me la to yo ye ta to baneta nei so ona no mi mo nga ona to fa fo le tu le ngata le tino paneta a o me ola me to me fitolofi mang vai fa yo tangata la ta to yai o le tangata lava le nei a ua fa fo wina i ta to ile mano le nganga pa io veta toma ma tangata fo o le fa fo unga la le nga fola mai lava le tua te mi fenga tuai fola mai la fenga tuai te yo o mai lava le fenga fo awa o le fenga fo na te fa matalaina stories leile fenga tuai. The New Testament is the interpretations of those stories and events in the Old Testament. It is the instructive kind of writing in the New Testament. Nga ke whaalau tele, ma whaawinga, ia meinga mai le tua, a wai le I malama lama lava tangata I uteia. I le winga o le tala le lei. Ia le la tātou si I mai le tusia Isaiah. Isaiah is a gospel book of the Old Testament. E ka ua nisi o le Messianic prophecy book. O ngai taluai e whaasingo umalawa ia Yesu ke riso le ua whaawina e le atua le winganga le upua Mesia. Whaawina e le atua mo le tātou whaolatanga. Whaawina e le atua ina ia maua e tātou le toe so o tanga ma le atua. Toe maua e tātou se o langa e sili atu nai lo leo langa nei. Se langi matongo fie. I sai on ta po ono suma le iva no fa upo suma le fitu se fa mo la fu mono se sa no ta fa upo le na a wa fa uta mai o te faile langi fo ma la langi fo e le to e manatua fo I mea na mua e le al wa e fo I le loto o te faile a langi fo ma le lalu langi fo se si sila le amatanga le fa upo a wa fa uta Tamtalanga so o lava le winga le upu le whaauta. Ta ua tele. E ese ale upu, va ai mai. Whalongo mai. Ale upu le whaauta. Longo winga, ua tātou tilo to toa iai. Concentrate. Iai. Ave a to e tātou mafofau. E lenga ma ia, le langi fau ma langi fau. A o le whaauta, ia to toi tono tātou loto. O le melea e whaafou e le tua. Amen. E le ngata le whaafou e le tua ta ngata fou. Ai whaafou e le tua le tino fou. Le lalo langi fou. Le langi fou ma le lalo langi fou. I le ngana wha Britannia, langa o le whaasa mo tātou le whaale liuai o le langi fou e fou linga mai e ngumela tasi. Ai le ai. E ngana e pelu, pe ona whaale leu wale nganfa Britannia, e toia o tuspa ia wha Britannia uma. For made that God created the new heavens and a new earth. Not so many earths, a singular le kakoa. Lalulangi, new heavens. E leo wha singola e le afio anga tonu o le atua e pa ia. Ai wha singo e whaasingo le tuspa ia, e mese tutio kenese. Pei ona whai mele kenese le amatanga lawe manu fele leifea. I le langi. O manu fele lei le langi. O le langi e mahao I le langi. O le langi la leta no I le ngata tato atmosphere. I tawa atmospheric heaven. Ia ai whai mai fo ia au ona le tuo ta vita. A over ai atu I lo langi. Mga luenga o tamta mai lima. O le la man masina mafetuna e whaia. What is he talking about? He's talking about the astronomical worlds. The astronomical heaven. As I look at the heavens, plural, and the works of the hand. The sun and the moon and the stars that I had created. You see. So, ia la kake ai. E whaafou e le atua le mea ua o i ni mea tau le sala. O o tangata na masinga. Iai. I runga le mate atea. So e whaafou e le atua mea uma lava
ono le tātou paneta. Tātou paneta le nei. Lela whafou e le toa o le langi fou, longo winga o langi fou. The heavens and the earth. Koe whafou e le toa. It's not another earth, but this earth. E leo whai maile kuspa i o lesi whai ea. Titi pangata. E tātou lalo langi nei lau tātou i esen mātango fiat fulfulanga lea. Amen. Ia de ngata fo i lea tusi o Peteru. Tātou i lo fo i le whenga fau pēr na o whai lo atu e whe moli mawai me ia ka o testimonies. They give testimony, the Old Testament give testimony to the New Testament give testimony to the Old. So po whenga fau, e le o osinga whenga. O whenga po o testimonies. Kuspa ia lea le whenga fau ma kuspa ia whenga tuai. Tusia Petelu, lo Petelu lon ta upu e tolu lon fai upu e se fulu mal tolu. Ma maila ma whamtalanga Petelu e winga fo i nei a langi fo, ma le lalu langi fo. Ai whaatali tali tātou i le langi fo, ma le lalu langi fo. Again, the Old Testament, here it said, the English Bibles, every English Bible, it says, we are waiting for the new heavens. We're waiting for the new heavens, plural, and a new earth. Kai ko kusa lava ma upung kusia e. Isaiah. Lelo whakading e ka ko, what are we waiting for? We are looking forward for something better. A world that have peace. A rejoicing world. O le lalo langi tātou te maua le file mu moni. E le ngata le nei o langa. A o le langi fou e toi whaafou e le tua mea uma. O le tono le tātou. O le tātou lalo langi nei. O whaatari tari tātou le langi fou ma le langi fou. E pei o lana o aina folfola. Le tua. Lana na fola mai e mau ailea. A mio tonu. E eila se toi le anga e mo le langi. Ma lau langi fou. Mi te toi mo se le anga. Na o le ua meo tonu, ua wha meo tonu ina Yesu, ua ola fo i leo langa o le meo tonu a Yesu. Ua wha meo tonu e tātou e le atua, ua tau tātou lana meo tonu, ona tātou ola i le meo tonu a Yesu, o langa whapaiaina. O ira le langi fau ma lalangi fau, o le atua lava na fola, ana whena fola mai ai. A leo o matato whaitau ia Isaia. Isaia onos fuma lima. A leo to e si i foi le apostolo. Le au apostolo. La tau te wa ai a whengenga tuai. La tau te wa ai. The gospel is there. A lea laua whaatau nui na ua maliu Yesu. Laua tau nui. Le wingo lea. O le tala le le is what God did for us. To redeem us for our salvation. I lona maliu. I lunga sa tauru. E lona maliu Yesu na o se maliu le socioti. He was our substitute. O i o le tātou sui tūlanga. Sui tūlanga le oti. To tongi na sala o le oti. Te tea ma le tua. Lea lau toi maua tātou so tanga o le tua. Because Christ died on our behalf as our substitute to connect it again with Jesus Christ. Amen. And we are connected with Jesus Christ, we are prepared for that beautiful new heaven and a new earth. Amen. Pe a whai e toi sofa tati tātou ma ke riso. Connection ngai tauna mua e tātou ainga. O so se o langa lava o whanau mo tangata mātutua. E le ai lava se mea siri o na tāua na mata mai ena i do tono na ainga. Amen. A tono lava le ainga o lava. O lava mātua pe te liu tamatau, pe te liu langa vale. So se mea lava pe te tūlai, pe te tau whai, pe te taoto, pe te tūlai, pe te savali, e te o lava i ar whanau. Upu nea o ar whanau e taun tātou luk fau e rea kako wa aianga i luma lea. E le manuia e whawawau. Amen. Ongo leo langa nil o tātou ola i ngei, le se mea koe le lei. E sa o lea, whai e whia, whai mai sau whasoa hea, le lei. Au ar te,
Poi pe wa mantua de sta la un mele. Mai sau. Ko pa so. Ia ka ko vai lo manga fa. Ko vanga e lua ko manga lo fa. Ia e fa pe I la le langi. Le o tatu tala no nei. Wa fai le tua le langi fo. What does heaven look like? Fa pe I le langi. Ta ko kere o vai foringa wai le fai ngo fam kala ka foringa. A ka ko vai le ko inga langa ta te. To te ola yai. To se moli lava to spoia to se faringa. Faringa duas fomantasi. De la ta to vai singa tai milava. Lo so matasi se o fai upula fa se fa mole lava. Fui monos se e fai tawina mai fai upu fa. Solo e se foi ele tua loi mata umai o la to mata. Ele ai foi se toi oti. Po se fa no po o se awe. Ele ai foi se toi poponga. A wawa mawai atu mea mua. O manta to vai tu sia vai atu ai sai petedu. Ile langi ele to yai se ang sala. E mau waila mioton. Amen. Le to e se ang sala. To e tau mai Johan le to si muli lava to spaia. Ele to yai se oti. Lan ma fu angole oti. Tongia ang sala. To tongia le Ang ang sala. O le ole fa vau le se kokongi. Po lea kele o ka ko me fai mo le tua le kongi le ole fa vau. O le me fuai. O le tua o longa lofa tu noa. O ka ko me ye fai mo le tua. O tato o langa le tato te tali atu lona lofa. Amen. Tato te fai ai me le lei. O nga o Yesu. Me le lei foinga. E lei se me le lei tato te fai apa le fatasi mai Yesu ma tato. E fati nongo me le lei malava. E o fai pa ea o ina le tuspa ia le tua. A le fatasi Yesu ma oi. O lo iai le evil. Amen. Iai la o lo iai la per tia apolo yo tapa. Ai da talo mai mafuta me su ma o lu sa fionga le tua. Pe te tango fo ile so e le fionga le tua. Falang lango le li. E falang fa pena voi tato ai. Tato matua, tato te whanongo lango lawa le tua, te talo mo tato whanau. Talo pēr. Aso nei o whainga tā lawa ia tono ainga mo tato whanau. E le alo whai mai nei, e le ngata le to iei se oti, e le to iei se mea tau se tangi. Ai longa i se tato i le tangi ne tau sanga. O whakaafu. E le to iei se tangi, e le ko iei ma se whaangoa. Ngoa. Sian mafuanga tupu e whano noa de sunga ui maunu. O ni mafuanga tupu e whano noa. Te le whawhita uli tono le ainga. Nde ngata i meo leo langa, tono le ainga. Ke le whangongoa. Pahalo pa uro ka vale whangongoa. Pahalo pa uro ka kovolanga. Me langa e kupu e whangongoa. Mafuala mo, ka kou. Ai. Le ai se tasi fa mai le se tasi o le lei sa o le lei ke le bang fa le kong ka ko ta fa lang lango le li fa ta ma o inga ina i tato le ngata ina na fiong ai fa ta ma o inga ina i tato i le amio tonu Yesu na te mai e tato te o lai ka pena fo yo na fa mai tato te nofo fi le move ile langi fo dinga na le langi le to yese oti le to yese tangi le to yese fano noa anga o fia le ko yese we fioi ai fia fa ababa fia le to uma ya ka ko e mo lon me ai ya fia ai uma ko me ai ya resi luai ku la ko po fa fi ka hut uma fo fia au le langi. Maua fia fa vaul maftanga ma Yesu. Fia nga sa e atama e. Anga nga sala loa. Le koe mo fia. Fia uwa i lo le ainga. Play me lesi ma fu anga o langa sala. Fa maya ia e wala ko. Ora ngaka le nga au maya. Ai fa maya ka mur fa finge nga au maya. Wa play me lesi le a kongo le ainga. You see? Wa wai ku ngai lesi ai le wa lesi a lofa i pui le tas
Al fina ngalo le atua, ia toi fo i tātou ro ia lofa le ina, ia tama eva. Ala ia le sala. Amen. E ala le tātou mafuta i lana fionga, e feta lai mai pēa i Jesu i aso taitati e tātou. Matango fia fo i lale. Tātou vāanga mui lau tātou o ina iai, pol vāanga e lima lea pēo no whāsolo atu. O lea a vea lo tātou lalo langi nei, o se a aipo o se lau mua lea lea tua. O lea tua, e lea ngai pau lea lalo langi nei a whaafoina. Whai e lea tua unfallen worlds. O ia pāneta lo ia mau ai. Pe ona whai loa mai to se whaalinga lo na mataha upo e sfuma le lua. Oli o tau le langi mai no nofo ai. E whapertania, rejoice you heavens, plural. And you that dwell in them. It's not talking about the angels and the heaven of heavens. Now, le langi o langi, me lo afia o Yesu. Ai ro iai pāneta lo soi fuai tangata. Pe fo tāton fo foi le tua. Ia o laila mi o tonu. Ia, a lea ngēn me wei, ngongo ua ho o leanga sala i tātou. Lela, o le a whaatū le lau mua le atua, il pāngeka ngē sānga sala. Pāngeka fau leo koe whafoi le atua, il pāngeka lavaringei. Toi whaafou, iai matangata aisea, ia manga kua e pēle o langa manga malo. Ngā asa mai le vao fita. Le o langa nge o langa sala. Aua manga malo le toto. Whai loa le lalo langi ato, le se o te Apollo, ma le toto e whai loa le lofa o le tua. Then o le a vea loa tātou lalo langi manau mua ai. O le tātou o li whaola, la tātou whaitau, la le tātou mau nei, whaalinga lava le luspu mantasi. A le whai upu mua, ma le whai upu e lua, whai maona, whai malimole se e, so noa ta whai upu le nā. O nā uloa leo le langi fou, ma lalo langi fou. A wawa mawai atu le ulu ai langi, ma le ulu ai lalo langi, wa le ai fo se toe sami. O au fo o Ioane, na o iloa le a aipa ia, o Jerusalema fo, wa luifo mai le tua i le langi, wa saunie peise fato ano fotane, wa teu wina mo lana tane. Again, in the English Bibles, e whai loa mai ai le langi, singular, lalo langi fo. Le la whai mai, na ui loa o le langi fou, ma le lalo langi fou. Wa le plural la lalo langi. A leo wha singo sak o lama le kako pangeka ngei, leo wha. Leo wha fou. Nea lau a sinki lai e ngā. A lea lau na ui loa le langi fou. O mea uma tātou wae, tātou atmosphere mea uma. Se wana ngā o le langi lea. Pa mai, I behold the heavens and a new earth. Again, kai kusa fo i mai si whainga o isi fo ia. Whai upo, kako lalo langi nei, lalo langi fo, awa ua ma vai atu leurua ia. Leurua i langi. Ua ma vai lale langi lea no fo i lea tua. Le ai. O mea ia va ai e tātou, kako atmosphere. Ia leo ia kako ea le ma ngā vai, ua kumu siama. Kumu le leanga. Kumu pollution. Yo mavai. Me mavai atu man ngolo tele. Am talanga re. Ko se whalinga lo mta upo yono. Vai atu man ngolo tele. Vai atu. O le ai fo i se toe sami. Se au ko si ai e a fo e Ioane le ko e se sami. Fena to si ai Ioane to se whalinga. Fena to si Ioane. Le motu leo patamo. Nga ai ve ia, se anma fo anga no oina, na alua ia fia ngofo ai. Na ai ve, fo inga ai ve e loma e kia ia inga, fa o tia ina. Au inga langa iai fa muyanga la nganga pa ia na i to sia ai ana tusi nei. Mese lava to sia fa linga. Fa mai ole motu na, ole mawhai ona toe fe so tai ma le lalo langi. Ole mawhai contact aku. Onga o si o mia ilea. Ele sami. So here he saw that the sea is a separation, to separate himself from the world.
separate himself from other people. Ko kasi ai. O fiu saka ele so au ele vela ia. Io ai mai lai ola tua. Ya be lotu ele motu. O le ala mai, ele to iai se sami long winga, ele ko iai se separation, ele ko iai se ke o tatou ma le tua. There will be no more sea between us and God. There will be no more separation. Le melenga salalo akama ever. They were separated from God. The day you eat the fruit, you shall die. They died the separation from God, separation from life. Ya la oti la ua fa le nganga. Na pena hoti fo i tātou. Le to iei se sami. Le to iei se te ama le tua e mafuta e whaavavau. Fie whaavavau. Whai pue lua no o ilo fo i lea. Le a ai pa ia Jerusalem fo. Waluifo mai le tua mai fea. Mai le langi. Amen. Here is singular. Sau mai le tua. Sau iarunga i fea. Sau kongon ka kopai e kange. Why? Fa tu i le afio anga le tu le pulenga o le tu langa universa to le atu lau ato. Le la manguia ta tu la langi. Ol fodinga le la fio nga le tu. Wal wifo mai le tu i le langi. Wa sau nia pe fa to ana fo tande wa te wina molona. Tane. Amen. Wa ile no fo tane. Ta ngata o le tu. Ma futa. Fai poipo, pei lavo ta mā maritina. Fato ano fotane, ma fato a fai ava, wa fai poipo e ma futa fatas. Hape nāna, mana o Yesu e fai poipo tātou maia nei. Ainga fai poiponga tātou te ai fatasi, ile lao aia le tua. Amen. Amen. Ea lea lala tātou mau fatasi mona tātou li faola. Ea laua fatusa ai ole fato a. Tātou al fato anu futani. Ai sea, anga leo ua makua ako koa ka koma. Ma Yesu, wa tasi tātou ma Yesu e le koe aru ese ka koma. Ma tātou ali faola, o le idolatry lea po le fokopua lea ngua lea koe salae. Fai mau ese mai mau i fokopua. Ai ako, kako ke le ka ua ka uifo se kupua. Ke leo mewa leha ka koke whaia po me ka koke ngau e siri lo lea tua. Olu kupua ngā tātou o langa. Tuina nau i o tātou. Tuina nau o tātou o langa. Io, ele ko iai la se ko inga ngau i sisi a mea. Tātou tuina nau lava mo le li. O le tātou wola. Tātou wola e whaavavau. Ia, ai mātango fie fo ia tātou wa aire. Whai upa tolu, se whai tau mati whai upa tolu. Na o whaalongo fo i le leo tele mai le langi. O whaapea mai. Whaauta. O whaatasi matangata i le whalefta whai o le atua. E mau foi o ia ma i lātou. E whai foi i lātou mona no. E ia te i lātou le atua lava. Whaauta. Ua whaatasi mai tātou le whalefta whai o le atua. Le atua. E sau tau le whalefta whai. Len wha mai le atua ia mose. Whau se whalefta whai o te a. O te mau ai. Mai lātou. Amen. Yeah. Faus fa tau te mau longa winga o le a mau le to ma tātou o le lo lima le tus pa ia lo minga fou fa pe mai le fa talanga le fa auta wa yai le afio anga le tua fa tasi matangata. Amen. Tangata nei la afio anga le o le la fa malau mua o le ai lau mua le tua mo le universa atoa mo le atu lau atoa. E la fai ma la mua le tua. Ua iaia i tātou le afio anga o le tua. A wafa auta, ua iai le afio anga le tua whaatasi matangata. E mau foi o ia maia. La tau. Ka koulange. O le upula le lau au mai le angelu ia yo ange. Fa mai lola ia. E fai foi la tau mona. Nuu. E ia te i la tau le tua lava. Ea, e lau le whea ngai ngale nā lea tua. O ula o tau o tua, o tau o utangata. O le covenant nā lea tua. Wha vai lunga, le peisi lunga, kakau keu tu skai ia te ia. Ai, o le whea ngai ngā, o ula o tau o tua, tō te tā puai mai efo mai a te au.
A o te alofa ia te o tau, o tau o tangata, o tau o lo nu. Le lautai mai I tangata wha o si whea ngainga mai, ma le atua, o si whea ngainga o ngot whea ngainga o le atua mai Yesu. Le o sui tu langa ta tau le maliwi sa tauro. La o si ngā whea ngainga o tau nuu. Le la o tātou whea ngainga ai mai, ma le atua. Ma tango fie le fionga le atua. Nei tai whai mai leo lea, e whai foi mona nu, o I la tau foi, o le atua lava ona whai leia. Lea lam tato mau whantas. Uman tato whai tau ina whai upo e wha, solo ia le atua, loi mata uma. Ai o la tau mata. Ola sko ke leo, o tina e wheka ngisi o ngoka ma. Ia, whanau foi wheta ngisi. Ta maa foi whetangisi ono o tina nisi tei. Ia po whanau. Leto yes whanau noa, leto yes e roi mata. Whape ile lang. Mata ngō fia leo langa la tato wola I nei lea. La tato wola I nei lea. Langi la tato whai uloa le mata upo. Whalinga le nta upo e luas mwone lua. Vai pa suma lua nga e suma wha. Whalinga mta upo e luas fuma le lua. Pai upas fuma le lua e o I se fulu man wha. Se o tātou wa ai. A mata foi I le upua. Whaauta. La whai le whaauta. Si le sira to toa I ai. Ma fo whauro loto I ai. Nā se si upu. Tau lai lau wa ai. Wha tau lai I ai lau wa ai. Whaauta foi. Aute. Va vea luatu. O ai o ngā upu nei. Yesu. O Yesu lava ia le winga ia le tusiri nei o whaalinga. O Yesu fo ia aunga ia le tuspa ia atoa. O ia lama na fola. A o le fo i toi whai mai langa nganga pa ia. Ia Ioane, tusi mea nā. Whaauta, ote, vave, aluatu. E vave o mai Yesu. Amen. O le lua fe tau sanga o se nga se maka uor ki mo palasi kongo le vasa do loa. It's just short time. Whaauta, o te vave aluatu. On whai mai le a langa sotanga. Waya te o foile taui. O te taui ta itasi atu e tusa malana a mio. E le tele ni taui. Waya te o le taui. Toi ta itasi tusa malana a mio tangata uma. Oi ma. Nā le taui. O le mea fua I fua le tua le ola e wha. Le ola e wha wawau. Le ngata I lea. O le manguia le la tato manguia I le langi. O le taui nā le tua. Amen. E lenga on kako oka ke ola. I le langi. A o le fia e wha wawau. Amen. It's a reward. I have the reward to reward everyone according to his work shall be. God has a reward. He comes to bring reward. E de koe sau koe whais whamsingonga. Amen. O umar whamsingonga. Whamsingonga e whai kako ke mingei. Lau whidiwhidinga. I feel mai Yesu. He comes to bring reward. Ya mai le tau I mo I tātou ro whātari e te ia. Mai leo Yesu whai pasuman tōru. Wa o lea. A lefa male o meka. O ia amataina ngā ruenga le leit tonu e tātou. O ia fo I nate wha umaina. No winga o tātou sa vali leo langa ni nei e whaalango lango lava ia Yesu. Whaalango lango ia te ia. E o foi tātou tau singa polo inga tātou le tau si tātou malosi. Le aisa tātou malosi whain tau se polo inga Yesu. Le ai whaisa malosi polo inga whaola I tātou. Polo inga o ta yala leo mai le tua mo I tātou. A ia, le wha ia mai le tua I tātou. O ia o le a lefa, o ia le a meka, o le o meka, o le a matanga, ma le ngata ana, o le mua mua, ma le muni muni. Praise God. Mo le a lefa, ma le o meka, o mta I susia ngana I lengi. Le alfabeta le ngana I lengi. Yeah. A lefa, ma le o meka. A matanga, ma le o ia a mataina ngā luenga le lei. O ia whai wina. Le tātou tau ma whai, tātou te o le langi. Langa winga. Tātou o langa wha le nganga. Tātou te wha lango I le tua. Tātou te wha lango. Tātou te hawa lai le tua. Ma tātou stai e te ia. Tusa mana polo inga. Ai leo wha peo le polo inga le wha ola. O ia su le wha ola. Amen. A le polo inga. O le tātou tali atu rea.
O le usi stai leo le ava leo tātou. I lea tua leo whaola ina ia. Ia tātou. O Iesu le whaola. O Iesu o no lona lofa tu no whaola ina i le tangata. Leo whaola ina i tātou. Ia, ona tātou whaasolo mai whai upo suma le wha o muia. A muia i lātou o ea. Whai ana polo inga. Lea lau o mai. Wa umalanga mai o ie la matanga mai whai unga. Leo whaola ina. A muia la lātou i stai a tea. Amen. O ia lātou i ausi stai a te. O ia lātou e whaian polo inga. I le lo minga fau. O ia lātou e tā lātou ofu. La me ka le tā le ofu. Whaama mao lātou o langa. O le soli polo inga. O le ele leanga o le o langa. Yes. Soli polo inga ma e whaian mea umalawa against le polo inga le tua. O lo o le lea. Ngā lo faseo kangaka. Lo omori lua. O lo whai upuleanga i kangaka. Mea umangaka o le ele lea. A o lewa tāo lātou ofu whaama maina i lātou, sina i lātou Iesu, o le ofu sina leo le amio tonu Iesu, wa wha ofu i tātou, amio tonu Iesu, wha ofu i nai ai tātou. So it's not only that our salvation was given by God, but God has dressed us with this righteousness. Righteousness. I nanga amio tonu. Ia la wha solo mai ula umata to teimi pitau i lava. Ma ia la tau watu lea, ia tanga ia te i la tau le la awa le ola. La awa le ola sai e tena, lau wha saia tama ewa ona wangsala. Tātou i le langi, ua, o wha mahina i tātou. Ona toi tanga leo tātou i la awa le ola, ma ia hulu watu le a ai iona whai. Iona whai to toa. Ele koe kapungia lavas whai to toa. E hulu watu tātou le ai le tua. Iona whai totoa. Whai upas fuma leono. O au o Iesu, o a wina atu lau a ngelu e mori mau ia te otou, e mea i e ka lesia. O au o le aa, ma le whanau a tā vita. O le whetu wao popula. O ai onga upu newa tai tu ina mai. Iesu lava ia. Iesu, wha umalor tātou a onga mai le whai upo suma le fitu a whetalai mai le nganga. Tātou o lola ia ngā luenga le nganga pa ia. Le la o whaia mo tonu mo i tātou a ngata taito tasi. O tonu o tātou a inga. O a whetalai mai le nganga mai le whato ano whatane. O i whato ano whatane. O Iesu. O i le whato a. O i whato ano whatane. O le tangata. O i le tane. O Iesu whato a whaia vā. O lela, o whato anu whatane lea, le wha singo nga ele Jerusalem a fau. Le o teu wina, mono na tane to tasi. Ya. Le lau wha mai whai upu, o whetalai mai le nganga pa ia, ma whato anu whatane, o langa wala au mo oi ma, i nā sauia. I nā whai atu fōi, i le wha alongo, a whai o e wha apafonga mai le whiawhine nei, mai le wala au le nganga pa ia, i nā sauia. O le fia inu, i nā sauia. A toa le manao iai, te fia iai whaatasi me sui le langi, i nā ave fua ia, le vai o le ola, o Iesu lea. Ia o le whitalainga lea o Iesu mai tātou, ia o tātou whiri tātou o langa le nei. Lo tātou ola se lalo langi le anga. Tātou whamoe moe le Jerusalem a fau. La whaatu wina i lunga le tātou ele. Whamoe nā tātou e whape i le langi. Mau e lea mea tonu. Le to iai se whawhita uti. Le to iai se ti ngā. Le to iai se whanonoa. Le to iai se lei maklemaringi. Ai na o le fia whawau. Te tonu lava e to e maa. We are still looking forward. Amen. We look forward for the heaven and the new earth. Amen. Leo la mau whaatasi tātou ma Iesu. Mafu anga whanga Iesu Emmanuel. Whaatasi mai tātou. Yes. Tātou whioa i rindei laro langi tātou mawhau. Amu ia se ainga. Ia se ta ma se tina,
Ia foi ma se whanau. E uina te tea ona o le malanga le maliu ma le oti. Ai tātou te toi ma futa whaatasi, tātou ainga, ma le tātou whaola, i le langi, ma le lalulangi fō ua sau nia Iesu. Mō tātou, le fito ano futane. Le fito ano futane ua teu ina. Vea i tātou ma tangata o le tua ua teu ina, teu e ai. Ia teu e le tua. Ia whapena fo i tātou, teu o tātou la mepa. Teu o tātou o langa. Tātou te look forward, tātou te turi matai. I le wha moe, le manuia e whaapapau. Nā tātou talo. Le tōla mātou tamai o le langi. Amen. Whaapatai tele. Whaapatai tama. Whaapatai le tō le mana lo nganga pa ia. Amen. O Sofia, o au nei tusi, nei tusi. Amen. Po mato whai ngoina o tusi pa ia. Amen. O nei mai lo nganga pa ia. Moni lava. Lea tu ai, ia e whapa ieina i mātou i laua fionga. Moni. Laua fionga o le opumoni lea. I oe le tua. Le opumoni lea e iai le langi ma le ola e whaapapau. O lo iai lo mātou whae moe o na tu atu le nei o langa. I oe le tua. I o na tu atu a pōpua ngā ma le oti. Moni. Whamanuia le tua i o mātou ainga. Moni. O ai ainga lo iei ni whawhita auri. Nā tai oe tama. I le mana lo nganga pa ia. Leo oe tama. Leo oe. Lea tu ai. Sao nia i mātou umalava. Moni. Whitai ai ma o Iesu o se ainga tasi. I oe. Fia, whaavavau. Whai alo whilangano. Te le upu mwhaina mātou o watu ere nei te talo ai le lava mātou upu e lanu ai. Lau whina ngalo, ma lau pa ia, ma lau manuia. Moni lava. Ne o i era mātou manatu ma mātou upu. I oe. Ai whaafitai o forfolanga. Whaafitai tama. Tei tō lua mailo o nganga pa ia. I lo mātou tāpenanga i le langi ma le ola e whaavavau. I oe. I le suafu a Iesu o mātou te talo tu ai. Amen. Ole tala malama lama, ilona mala awina. Ai le pilinga wale ole tino a ole nganga wa oye o mai ma ama ai le loto le tangata. Eli apo apina tapa lo na toru mai ai o sama natani elu le lona fa. Batai ma o sema, Samuelu pesili ai ese wo mai e a tau le a. Tali ese toyo le wiki e tavita. Now me I let you up, it's all in that way. I found my honey, found my lossy. Now me I let you up, it's all in that way. I found winner, fat to winner, no matter. Now me I let you up, it's all in that way. I found my honey, found my lossy. Now me I let you up. All in that when I found winner, fat to winner in all the manner. Sa leo ma moe lona tama. Ma le loa, o mala a winner. Ami ia te ia le lao ai o sauia. Sau malona le loa wa Filipilia. Eu vai a Samuelu ina tula ia. Oia le na wa Filipilia. Tavita wa fa'au ina iluma ono so uma. Ono so fia ilea oia ile manga. E mana mia ele tua. Oni so le nganu e ngai fama oni. Fama losi. Mana mia ele tua, oni tole nganu e ngai pau ina fatu ina ilo mana. Mana mia ele tua, oni tole nganu e ngai fama oni, fama losi.
mana mi ale tua o ni tole na wenga fa wina fatu wina ilo na mana Ile oli ato mole fa malosi ele male son tawi ele luki lena ile fa na ole tua fa ma oni batutu maule alwela sel ona fa ma oni fa ina ile oli ato mole fa malosi ele male son tawi ele luki lena ile fa na ole tua fa ma oni batutu maule alwela Now we are led to a falling and when I find my only find my lossy. If now we are led to a falling and when I found win I fight to win I Lord mana. If now we are led to a falling and when I find my only find my lossy. If now we are led to a falling and when I Tipo Mario sana kabisa mia mitoa na zenga Maya tuai Tato por clave pero va pongo el malo le tselu Toi faola le wa ya lofa Tai tene la mai Sunga pa pa malo lo Sunga le ya taua Francis hada ya mespo sunga to ina pu mono furtone tito por kame uma atu munir po atu ilungo ala ile alofa malanga leo le atua leo tapu na mai pasta titi sarpea pa tua ya tania mortato por kame manu malo leo moni smaila pa ponga Samoa Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puana Ola upu e paia e ai mana Wa ufalo ile upu mai lo fofonga Le alie uau Wonderful Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Praise your holy and mighty name, Father. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ngā tia le whatau wa au tangata tamā. Ngā tia le whatau wa au mea whaingaluenga ne fiafi. Si tia atu I lau a fiolo mātou atua mea umalawa. Praise God. Le nganga whawhitai. Whawhitai o elo mātou tamaile nei aso. Hallelujah. I mea uma, I teimi uma. Le titi le whawhitai ta maono lau whaalatanga ato tō monta pena I lungo le satau. Amen. Whawhitai te le ta maa, lau upolo o lau lo ngalue. E le foi fua e whapavau whawhitai alu nganga pa I al soson sili. Amen. Wa e fua I mou tangata. Praise God. Mo lo malo, mo lo vienga. Hallelujah. Man wil tangata e whalongo e whamaulalo ta lia matumawai. Hallelujah. Si tiu alofa me umalo mātua tua le mateina so lava ina whaiwina si ti atu Samoa. So se Samoa na whaafafonga le nefi afi. Ia vi ioi. Ia vi ioi tu maui atu olevi inga nei maso uma. Praise God. O alofa e whaalolo lungo lau whanau so se me oi ai. Whaaftai tele tama. Ia la ia Yesu te talo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia vi ia ma whaftai lea tua I lea unoa. Ia lea lua tātou po kalame ia pēnā ona tuatu le au whatalofa. Au whalofa. Sio tātou atu nupele o Samoa. Ile nei fo itu lea lea fiafi. Vi ia lea lofa maleanga le o lea tua. Ia whatalofa tuai sio tātou atu nupele lava. O le ale au se tālai. O le lava le tuai ngā tangata lo ielo tangata. O le ase mataita, mawalunga o lo ielo tangata. Ia o se au na fwe le atua. Pena o nā tua atu le au whatalofa. Lava le swafa, whapepelo Yesu Keriso. Praise the E Lord. momoli atua i le whatalofa le neipot kalami. E manu malo le upumoni. Whatalofa atua I so o se whawhianga inga mo la atua whatua. Au Praise the sino Lord. Samoa. Ta mama tina matua se yo lava yalo mawhanau. Whatalo whatu foi tato paanga masani. Lo Amen. whapena ona tapua I mai malanglango ina le nei po kalame. Whatalo whatu foi. Praise the Lord. Lo tapua I whamanu ina loto. O wa foi le au na whatau wa au loto alanga ina lupu moni mai la fiong pa ia le atua. Praise the Whatalo Lord. whatu. Whatalo whatu foi lau au na ia taito. Ia lewa mātou ngā lulu whatasi le nea fiafi malo lava lon sa I lau sunga. Whamanu e tele le atu e lau sunga ma le ainga. Whatalo whatu foi le au uso le nea fiafi. Amen. Lau Stalia o Samoa ia whapeni usila nei. Malo le au nei le atua. Malo foi le nofo tapu ai ma nofo talo. Ia lo maua pele malo si whaleanga ngā ma o tangata. Ia mai se au na le atua lo tau alanga ina le upu. Mai la fianga pa ia le atua. La silo lo whatalofa si au pele nei. Le ave ma ave fe au le atua nea fiafi la au tapu ai atu. Whamanu e tele le atua e lau sunga. Mai se le whafonga anga sio tātou atu no pele o Samoa le nea fiafi le swafa whapepelo Yesu. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Yeah. Na ua wha leo ta whatalo whali mai dia. Ia manatu fo ia ua lava le matutoi. Ia mei se lava ia o Yesu. Ta te whawhilo ai ma whatalo whai o Yesu na whasata waina. Ia una vaenga sese. Siu tātou atunu pele. Ina nea fiafi ia. Malo fo i mai dia. Lo le on sai. Ia ua unanga fo i le tuole ne yaso. Ia mei se ni yaso tutoi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Wonderful Jesus. Praise God. A wonderful Savior. Tolu fitu fitu tasi lima iwa tolu numero mwaina e walau mai ai. Pe a e mana mia lefe so ani a le tātou pol kalame e manu ma lo le upumoni. O le se tue tala lai titile winga na whamtalanga. E le, hallelujah. O le upumoni lava ia tusi lima ia Yesu. Fai foi tusi lima i lana upu.
But also, e mawhai fwoi o na tau au whai ma o telenga aile, au tawina aile lau tele, so se tūlanga o a fwoi ni mea. E mawhai o na manatu le tangata ma au a wina i o na tūlanga o where tonu o where sao. Ia iwa meu. Ia o Yesu le tali. Ia iwa meu ma Samoa. O le tusipa ia atoa le yo au mo tātou lima. O le tusipa ia ia whawhetai i le tua, i lona ngalue, tā penaina i le nganga o le tua, te ngata o le tua. Ia nā leina mwhaina na tū whatasia, and it's amazing. Ia, le tau mwhai o eila tau na tū whatasia ina. Nā u se whamtalanga se temi umawai e iei fwoi nisi o vaenga o tusipa ia o lalawa tala noa i se mena tupu. That same event, ia ese ia whamtalanga te ngata i tutono o tusipa ia. Yeah, which is a hallelujah. Ele fisilingi aila le whamauni o le tua malana upu. Ele fisilingi aile whamauni o le tua himself o le eo le upu. Bia leli, o nā fo i taua e whamanatu mai ai, ia pia fo i ona manino le upu. E sua tangata malamanatu ma wailola, which is o to telefo tātou tangata whaitau tuspa ia pe o tangata fo i awa o tuspa ia po ai lava le ia. Via leli, e whapena le lunga. Ia manei al whamtalanga tuspa ia, whamtala tuspa ia. You don't even have to see mai ima o history mangi koe whamkala kuspa ia. I believe sometimes e la whinga apalkanga ka le history mai ia mea ma o mai. Ole wangi ngefu le mea ole malam lama e whamkala kuspa ia. Samoa le tunu pele e tue whamatala tuspa ia. A ngungulo le pole tue le whamtala ina se mea. Ia ua kaku ki whapopo, i se mea. Kaku malilie. Ia whaia e pule tō tasia le tua. Whawhetai i le mystery lea. I le mea lilo le ua whaali. O le tua soifua e ala ia Yesu malona maliu. Mō tangata soifua uma i so se ngangana, i so se lanu. E leise si mystery e kukusa ma le mea ngā. O dau e kele isi fo i mea lilo e le malam la matangata. O le tala tuspa ia e pule au le tua. O mea wa whalia. Mena tatou e whalonga makausi. Mausika iai. Ai e mana mia lo na wa wina malona vai tun wina walanga e le o mea umal kuspa ia. E o laiso skanga ka Samoa. Let me say that again. E le o mea umalo kusia kuspa ia. E o lai le Samoa laiso i fua e o mai lava le nei taimi. Tau o tatou malama. We worship you, Lord. Ai o le matango whiara lena. E iwa newe mai ia. Au tusi umana. E moli mau ia. Yesu. Amen. Le nganga o valo anga. O le mau ia Yesu. O ia antau tino. Wana o ia o le ala. O pomoni. Malehola. Via leli. E tahua la tatu malamalam. O le taua i o le vaenga lea li mai tia. Ia nan te tala ia o te tala tu le lainga ngau ka kalal ka ko lainga Samoa. Ai mana mia se vesosoani. Ia, e whatau wao mātou tangata. Ia, ai ori ale loto. Ona o le alofa tu noa firstly. O le tua soifua ala maliwa Yesu ke riso. I le vesosoani o lo nangang pa ia wha. Ngaina le ola whatau waa. Ia, ai le ngata fwoi leo le wala aua le tua le ola whatau waa. Ia. Ia, e fia le loto e whasoa matala noa. Ia, i mea lo wha matala le tuspa ia ai ngungulo lo pole tua. Ia, ngungulo foi matiti. Hallelujah. O ke le kalango pe o ngisi fo ia. O teita ele pe fo nei nisi o ki nganga le o yengi mau ala ufa makala mai makala ngoma lo masi mai sisi mea la ia ngaka mafai ale fa pe o ia ki lesanga o ie e malama ngamea. Ia, it doesn't worry me at all. A fa ele o fa makala kuspa ia. Yeah, I'd rather. Me personally, I'd rather be silent. Amen. Yeah, I will be more than happy. E whasoa, whamalosi, tautalangia, laungaina, a oawina, a oleolaina fo I male loto e whamaulalo. It's an honor. Praise the Lord. Ai awhai e ke masau mai sau mau aero konga kuspai. Ia ono u whamalulua tuaile I lau sunga. Bia leli, tala tuspai ia tautala tusa male upu. Au auna tusa male malosi fo ina. E ui fo I
whamatala inisio mago tusi pa ia. Le fina ngalo mal por kala mele tua ma mena tutupu. Whai mai ia. E de kai kaila e longa winga o kusi pa ia lea. Whakele se furu pe whakele se lau. E kelo mengo kupu al tala na tusi pa ia. Mai ia ele hofi le lalo langi. Pe a wha pe na wha mawina mena tutupu. Ya mind you. Mai lava le kai mi. Por kala mele tua le fofo inga si o mai lava le ngai kai mi. Ya e moni ama wha maoni. Ai o mea ua mautinoa, Samoa, o mea ua whalia. I lea wa o inga le tusipaia mal kenese o le whalinga, o le fatu a tol tusipaia o Yesu Keriso. Po whela te tapa, ia o whele lotu na te lotu ai. Ia whawhitai le tua pēr whaie, o le fui te tau fil tūlanga lea, o Yesu le senta mea uma. Jesus that was crucified. E le se menga o se Yesu koe whaupupo i masisi mea. Vi ia le li pēr whaie, o nai te tau fie fo i lea wa onga le na, o Yesu na whasata roina, o le tali na, o le ato toanga fo le na, e le koe whapipi ia i sea wa onga lavo se whenga inga tuai. Ai a whapea o le ndi i le pito le, o le Jesus Plus, e le ngata ia Yesu, a koe whapupo i fo mangisia wa onga, even o awa onga o le whenga inga tuai, and then, ia, o na alofa atu le, ia, o le whiwhilinga sa o loto. O kalangoa le whiwhilinga sa o loko, ia o kako wha. A kalangoa i le tala le tuspa ia, you've got no right. E koe whai ese mengo se whiwhilinga sa o loto. Tala le tuspa ia na maliu Yesu, mole langa sala ale tangata. Not only that for me, na maliu foi, ina ia le tue ususita i pēle tangata nai soifua. So you and I, o le whamtalanga le tuspa ia, kaunga whalonga mauska iai. O le usika i oilo po le tua, o le fuava aia na, o le mengo o le tangata moni ai whatua tua i le tua. A e gleime te whapei fo o le tangata whatua tua ke le uskai laupu. Malia lau sunga. E se whare mei ue lau foi soi fuanga whatua tua li. No wonder why e ke milanga whai mai paulo I ati le kale se konito mai se whamon mo se koe su e wha. Se koe whaia se kousa i ringa o loa. Pio ko whakua kua mongi e pele ai. Mai a whai o lea. A whai o tōntanga te usala mo moni whatu tuele li. Mai a tōle se whamana atu atu. Yesu na wa whio o tātou loto anga le leima tai tai mafsoswani ai tātou. Ai a whai le ai. Awala kako ke pepelo and claim that we are. Which is orkele yo loku e whapenga. Really, really sad to say. Ia, vi ieleli. O le walawina, ia kake le son kau kale se mea. Ia, e whawtei fo i le tua le loto tele. Wa ia fo ina i le ngalua lo na nganga pa ia a ole. A o turi vai fo i so se Samoa lo mantuaina o mantu wola whatau wa ono lo pumoni. Whawhitai ia. E le whaingo fie. Ia e tau walanga male oli oli. If it's written, I am not afraid to speak about it, to preach about it, no matter who you are. Peke kai, peke a. E le aise si e whakawhai le upu a le atua le upu moni. No one. We are nothing without the Lord. But with the Lord, ia ona whawhetai le tua, ia ua maua koe masukaku wa ngō, we are something, But without the Lord, ia, o kile mea, peke kamau a inga, peke le ngiau mea, peke a kamaya, le ai Yesu o len whasata roina i lau o langa, ia, o nai mo olo wa noe te salamoa, ia, ele salamoa, ia, e ke koful whawawau e ke le fio o iai. Yesu na maliu o lona fina ngalo ia lave ina te ngata soifua uma. Mele fia pa ia whamtalanga li mai dia. O le Romas fulua, o lo tala noa e au wha ia ile vaenga ese, e lima area ese o le soifuanga le nei, ia tulo o keika, po fia lava le pai po college ngai aluai. Manga ia le lima ngai kusinga fulua ngai al Roma, a whae kele o au ia le lima nga, ia whainga ka, ia me whae ngai ale ngalu, fa sapa le mema malaku le me li linda le awa onga ma ele o me uma ele o tangata uma e o le to tele so called o awana so called teachers of the Bible ia po ala fo ia fenkakele ia viole it hurts e mafua ia na ronio le amana ia Yesu na maliu ia o ile tangata sei tu lo le ana koe e pise Yesu ianga upu le upole tua. Ia lari, anga leile tua ia te ole ne fiafi Samoa na utala tu tatu lenga fai ke filfili ki fi falongolongo fa fetai.
Ia i fori me e o mai foi nisi e manatu e na miel so swangi. Malo, tātou te whatau waa, tātou te vai tau mawhai. Alo so i fuole tua tātou te malolosi eima, malamala mai me uma. Ai au so fulkan kai rungo le fua e se le nganga zawai. Man, fia fusia ia ke oi. Olo manatua oi a mātou te talo. For those, le au kawai maa ma le au pule oi lo le fia, that doesn't stop us from preaching. Ia fionga pa ia le upumoni le tua. It doesn't stop us from sharing le lofa tu noa sidi ese o le tua soifua. Ia oi ka koula a mili ele ola. Le tua le isianga sala e saufua ilona soifua. So who are we? E mili ele ola. Ia langa i leku kusau ka kou one ese tatu wala wina. E tawolo malama sina foi vahenga nga o solo le lima fenga luenga le vai ia pola ngal me kupo yo le ulu ngo vai ulu le ulu ya pepero lima ia ngale mangwia le masel me e man tu foi la foto fa manato tu sita la e pel vai ya o por kala mele tua so le so nga foi ese soli ile so nga ya al ka cosa mo ka le pai o le meso le ka ilo foi la ku le flima ke kele o le awa keika, le kele mole o le fia faku o le loko kanga faku. O le vesi mai ai o al faku. O ke no foi le fafonga le kele o fai fe au, fa penale fa fonga ne fiafi. Vi ia le li pe foi le vala o le tu lo wolanga, fa malosi. A o ele te fafonga ke oso le monge, oso popa. It hurts, man. Ia la fa fenga manguia le skanga ka ya ke o le kele uska ile ala inga lu fa ilmelea. Sad, man. Ia whawhitaya i le tua se loto tele tate tau talai, tate le fefe tau talai. Ai whawhafonga fwoi matutoa, ka ke le kau kalafua, e iei le mafuanga, o le mafuanga, taunga tale tau o tangata. Na maliu Yesu e whasao loto le tangata. Whasao loto mai mea uma na polonga i le angasala. Sao loto mai le pule satani, sao loto mai le fefe le oti, Saloto mai le pule ale tu la fono, saloto mai le pule ale anga sala, saloto e urufale le mesinu pa ia, saloto e vema wauno le whianga inga fou, saloto mai le to salo anga mai, saloto mai mea uma Samoa. But it's a freedom, e te atile ina e lofa i le tua. And it's a freedom to love and to serve. E atile ina e lofa mai e au ngai le tua o lena mo i a lofa mai. Praise the Lord. E leo se saulo tonga e su e la mea iskanga ka sua fo Yesu ai polonga iskanga ka. Which is ole ma fie kongo whainga loku whaola inga. Man. A koule salamo. E se wha ki kofu iai. It hurts. It hurts, man. It hurts. A whaikere la ngonga se la ngonga ki ngā wape vei koe whapolonga. E lesi Samoa ngā maliu Yesu e whasaloko. E le ila ngonga lai o ele mengu pulungo Santauro. Ngā lai loku oe, e le i whaola inga, ngā ua whaife au oe, e le isala mongia oe. Ngā ua i whikai kai, e le i walawinga oe. Ke le leo ngasu mana ngau sāle mea. It hurts. Hallelujah, Lord. Amen. I'd rather die. Ngā ilo pa Paulu. I'd rather die. Ngai lo le whale au ngā ina le tangata le wala aua le tua ma le upu moni. Le oli sanga le kamalo e mamoli le whi au. Ma ia, o te le wha fia pēa in tangata. Nene i le tā ua o sia wauna. Ia le ala ngā. E makola i le upu le wha vi ia i sa moa ia au. Whawhia ngai ngā kaudu ngā. Kaudu ngā kau le langi. Kau i whea. Whawhale le tūru ia sorry. He manki ngiki alo ka kingo se pe Ala ngisi, ele whaiwhiau, ma al kele whaiwhiau, kanka muanga kele kupe soli, al mea whenga ka, e kele kupe isi, ole ola ngalu rua male alo whangia tangata au isi la, e kele kupe su e mea, suafo Yesu, kuauti nisi maua kuspa ia, ala su e ai, ka alofa le feo yo kangaka. Ia al mea whaika kele wha ili mai tia kele kangaka. E ki nganga whaia koe pipi o kua, ile le ola e tusa malapu moni, ala e, anyway, ono le olanga fo ila ola ila tau, ya fo i wha vivia kua ma wha, ta si ia ilunga. Yeah, let me say this, ka kusi ya. Loma e se fururua, o lo taua whai ai, fsoswani le tua ia te oe. E le tusina, o lo tala noi mei e lima aerial tol. E fsoswani so sta ngata soifua.
Via leli. Mainly le tangata o tali tonu mawhatu tua leli. A real believer. Firstly, o le va o oe ma le tua. Lua, o le va o oe ma le tino geriso. As a believer. Tolu, o le va o oe ma le lalolangi. Fa, o le va o oe ma Israelu. Lima, o le va o oe as a believer masakangi. A misi oe se meo mea ia. Ia e whaingata ia nga e gela lao kai mea alolua oe. Nge fule tēnā oe le mamlama po lan mele kupu. And as well as befa whewhinga respond mele o tupu mai. O nga e oso lola ia. A oso se se lole mea. Umangi loka e ia ipu. Ai akasakangi. Kawal kako malama Samoa. Awe keika. Ya awe keika ya ika li o le fsosoangi aku. Ai whiriwhiri ai te itama e le whiawhia mai mai whai upu mai. Whawhekai mo whamangianga e le ngutiti. E tusai ma le wala aua le tua. As long as I live, which is I also know, hallelujah, e lo se kala ingo se loku. Po whea lua kangaka ai manguia le loko le upu, o lo whaangai le tua le ola whatau waa, ma e ola i whawhiawhia le tua, ma lo, brother, sister, tamati na ma lo, i lo se kala ingo se loku. Ai whaalonga ku le upo, le manguia lo loko ala ke polonga me le ke ola, le ke au ngai. Au e ke whewhe i se whaiwhe au e le ola makau i le tua, e re ke le malai ang whaiwhe au e le makakau i le li. Ka ki whalongo fo ingisio mewa i whaiwhi au pese i ufama, pese i ufea wheku ungisu ngaka Really sad to say, e leo so kako wala wingal ngā. Ia hua wi e wheku oi ngaka. Se ola oi. Don't be stupid, man. Mate. Kong kalka ul ngaka. Ia oi kako. O mori whea le lofa Whamanatu tangata i le fiefia le tua le angasala i le fiefia le tua, of course. A le salamol kangaka ia o se oli le unga, of course. Ai lol kalongo pe o e pule le olo sule suli. Ale mea la tati alofa ia la kusi la lima kangaka le fa tua. Kangaka la langim kangaka le kingo la o e faila me fa kingo ma fa por kicking all that. And even you nga foi kele uska yo kusba ia. Ake solia kusba ia even I tonu fo yo laua o nga mau tonu. It's very sad. Yeah, I'm not going to mention your name, even though I go on actually kilo Samoa. O le kako por kalame, le se por kalame o skala ingo se loku. And it's talking about the mangolunga, ole, alofo le tuana maliwa Yesu. So anything, it's an honor for me to be a defender of a truth. Ia por me moni fatau ya Yesu. And I will stand there. Kakikua inga. Pe ingo sia ila ka ika pe fea ko fai sol ka ika mangaku malangona ma wala wa mea tangata manatu ai. I'd rather, yeah. Tati mantua tangata o le tua fulen whailana whiwhiringa whapena. Mau whiwhiri Ea, e angale anga inga whakasi makangaka o le tua siri. Ngai lo lea, le fia li kamau a inga ma le oala I kukonga I kupiko wanga race mai inga. E ui elo se kupiko kamai kiki. E inga ua makua iwa mai inga whiwhiri. Le ai, aloe, angale anga inga whakasi ma le upa ia siri a kurunga ngai lo lea. Le oli kamau a inga o I kupito ma and all this and that. Samoa le tunu pele. Usua wauna. Whaiwhiau, eise whaiwhiau e lofa moni le tua, please. Ola I lopa moni. Whawhanga le kale sia lopa moni. Awal whawhanga ane me kumai kako kanga e li linta solo ai vai o ngai kangaka umangi ko kofu se ori onga se kako ke whaia. Sad to say. Sad to say. Hallelujah. O le whiau le ke whawhonga I Samoa, o le whiau o le Jamie. Ke le lope ke auria kai au. Ke le whawhewhe ia ke oi. E le pule se si ola. Ai o le lofa tu no si di ese o le tua. What if? A vesele ma ngava o ngā ngei. Angai ku Yesu I whawholo wolanga. Ka lofa. E le mawhaia e se whaiwhi au. E la kusu e ngianga me lo maliu. Ma whapea kua kamal ngei le angai. E le whaiwhi au o le whaiwhi au e loku whaolenga. Sad to say, ya. La le ka walenga. Walu le maliu se si foi. Toli. Ya o le ali le. Kwa umang whali moli mau ale alkohol ua E o seo tō lua e le o ale alua I le lotu. Ngala moli ngau mākou. Fia mo moli mākou whasa e le loku. E la kul whaiwhi au whaningeri moli mamai. Amu ia lalo ko lua. E le fsingia la sao le langi. E ko angai mo moli o kou le loku. Sele. Ea. Amu ia la ya. Langa lai uma ke umai o le ainga. Talal tuspa ia tupul whatuatua I le tau longo ina ma la o inga lupo le tua. Ia la whawhelanga kupul whatuatua ma ola e whaia whina ngalo le tua. Ngale mo mori ai le fia whalongo lupo moni. Se uka kuki palafua le tua sole.
Kau sia whafonga lau sunga. In Jesus' name, Samoa le tunu pele, e ke le mawhai al ko sao anga mai. Aki ngal fe au le kalongo koe, ol fe au le lofa, e ke le mawhai al ko sao anga mai. Le ngatai lea, taunga tale tau o tangata. O Yesu e leise anga sala, e leise pepelo i ona whafonga, e na ia tau ave o tatou whale tonu. Te ofo ia te oe pē le langona, le lofa sitiri ese o le tua Samoa, na foa i eilo na soifua e lungo le sa tau o ta lofa ia te ia. Ta lofa ia te ia. Pe ana whasoa, si o tatou atunu, Samoa, le whakau makul kako wafua, ongo se fulmo kupu kausanga, whamalo whawhetai. Ai me se foi esa ka wasa le a, ka ma foi fa sa loko mai foi ngangu i foi nga ai sia kungu, pulenga ai sia kungu ale me fa no no ai. Fa fetai le tua. Nei la tou masa ka wasa mai le kaimi le a, fa fetai i le tua pe amali liu. Au fa maulalo mataria Yesu yo la tu wolanga. Vi ia leli. Praise the Lord. Ele ngaka langa finga wingal kuko kasu Samoa. Ai langa la ko siding fa a manu ile o me umo le na mo ya lofa mai. Ai a fainga fingau kuko kasu Samoa e ku Yesu fa fo la ko langa tu lo o keika. What a waste of time. Man. Ole fe au le ke fa longo ai. Ele se fe au e fa yese. Fa yengi au fa ringa mafofonga. It's a message of life and death. Ida ole manuia ile ole fa vau. Po le whawhanoina i le paafi e whawawau. E ke le fio o Yeisa moa. Au e ke fia malo whawalvalea. Au e ke whamawalunga whawalvalea. O Yesu le tali, just humble ourselves knowing without Jesus we are nothing. Samoa le tunu pele. We are nothing without the Lord. O lau pufai mai wao Samoa, se ki ngā loka loko sole hao. Ang ao Samoa, e leo fia kuloku fa pau lai Samoa, whatever. Ang ao Samoa, e leo fia kuisi mau loku la le peia e mongi la komele la unga Samoa, alai ave la kouka ngaka seoli. A finangalo le tua le temi tate tau tala, ma tau umaingo lotu na. I le temi le tua, I will, I am not afraid. Ai au te le songa oso e faise mea. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ang ao Samoa, e le ofi loku whapau pau ma loku nganga pese ia pepese ia Yesu, e lea mga ia Yesu, kumo i Samoa. Hallelujah! Samoa. Praise God. Ka lofa ia Yesu. I leo skala ingo se loku. O ki whamangaku aku le alofa o le tuanga fwa Yesu e fuolo ngangol pele. Ta lofa ia Yesu. Ta lofa ia Yesu. Alofa ya Yesu Samoa, anal maliu Yesu. Alofa ya Yesu, anal maliu. Amana ia lona maliu. Olona maliu na fasa o loto ina oi. Amen. E ke koe awa olo ngi mel whenga kuai. Se furua i sa paki pel komenga, you name it. Ai lesa la mo se oli le unga. Let me say that again. E ke awa olo whakula fongo, that will become a different gospel. Awange e mangaku, e ke manguia ai o ilo le whawawau. Pe a e awa oa mena whatula fono. Tala tuspa ia le so potiti. A whai ole oti le ungo te ngatan solia tula fono mose. Nga kawal kula fonga mose, ales kula fonga mose, kula fonga le tua na vatu ya mose, mo Israelu. Moli mawina tolua matotolu, ve maia e sili atu le mamafa, o le sala e tau sala ina ile a, le tangata soli le alo le tua. Ko fia Samoa, ko fia loku mwhaife au ia solia. Tau le pa ia ina le toto na malingi, upu fai le nganga o le alofa tu noa makwa mea vale anga lua le nganga pa ia o le tua ia ila tau ia. Nganga quote, nganga me pese nganga fai mai le nganga pa ia. Ai ko kilea mga ia. O le tala tus pa ia. Ai le salamo, sidi akul mamafa. Saungi le kue makwa pulumu wa. Ka ke mafau le si kemika ke alofa iso ka kamapo so kingapo so ka anko po ai lava. Polo ka ainga polo ka ngu fungal peso ka alofai. Ai koe mafau kokongu, ko ai le mea soli. Ai. Ia la ka alofa ka ngakari ala ele o mga ia le tuanga maliu o ngo ia. Ala ele mafau mafai alonga fia poko ai ngakile i lose mea. Mike, Samoa le tunu pele. Amen. Kumu kako. O tatu falfa masingo ngā whangua masuafa. Samoa. Le ai masi Samoa e aluma avese mea. So se Samoa e alofa moni ai le tua. Awa mua se piko se, kua se fale oi. Ia, ai si fore se skanga ka fia mga omia. Ave iai, e ke aluma avese mea.
E ki lo ele lo pe afai ke lo fa mongi le tua va kwele si au piko ele nga e umangi fa la inga nga kanga i ku sa melo lo fa i va ila le manga ia e fa ile ele ve inga ile nga aka se manga ia ele kampeala le ele pala ma le soifua le wala ve inga aka se manga ia e manga ia beautiful ele la ngonga kanga kaya e kel siango ila nguku ele la ngonga se fai fe au e kel siango ila nguku wrong motive ele la ngonga kai e fia kai le maka i le tua le fe au le kau kala kuai le fe au le fanga ngana i le tua le fa tau va le tala no atu e ke le la ngonga inga hallelujah sad to say fe lo la foi di foi fe au tole mo kwa o me sa mo ko kongo lo kuso lo tu so ko lo ku fa lenga so le ka ko ke le ulungia le tua le mfenga ingu le po le tua ko ingu le po ke mongi are you crazy don't be stupid man tala tus pa ia maliri bevela awa ke fa le ngolua langa ruai mai oi fa fole tua o titi wana se au na fa tau o le fe au le lofa e ka kile songa kaukala o le sikia foi le sikia le fe au o le lofa o le tua Amen. hallelujah we worship you Lord me tala tus pa yo menga fa yangu se fa mo ke mongi ale pepe se sa mo fa mo sa mo le nu mai le tua no, Samoa. Hallelujah. O Yesu le kali. E leo ka kongi Israel. O fi Israel mal kele ngasu mal nga ngosa. Ya, sorry. Ya, ngofo fi Israel. Fa fetai ile tua. But we don't even. Ele ya la me ko fi Israel. O le wo Yesu mal liu mo mo. The only way, the only answer, the only truth. Na bela fi Israel o fu mal ngasu le mea. There's no need. O e malam kulang o Israel ula ia soli. Kau waso. Ma aloko. A waile fa ma o le tua aisia o le lofo le tua ia te o ma Samoa. O i tatou e Samoa i ta ua nu ese fa pau fa naunga to sa. Alala me laka ko ko kau a mai mea Israel ko ka iri nga pu mo ko fa nga ofu kala lo. Se wo fi Israel mo le messi o le mea. Man, it hurts. Let me say that to you, it hurts. Ke lor menga ko ke faya ko ke le wa mga ial mali wo Yesu. Ko ke le wa mga ial mali wo Yesu. O ya Paulo le sala elul kamalo fe maya o mesa nga peri chomel po valu o le aingo Israel le pelu sai pelu. O le sala elul kamalo o le farsayo. E fe maya la pisi uma menga ja ma walunga Yesu ngamaliu. Ai fa feka ko Samoa. O ke ika. Ngo foi lalo mai fa longo fa mole. Ma waso wa vanoi te tau turi le tua mai fa fe tailo na lofa ya te oia la ilona maliu. Se o ke fia mapo loku. O ke fia mapo mea. Nga o Israel a yeme ngo me pa ia o swafa o ele me fa mawia ile tua. Samoa, we got no, there's no such thing ka o ngi me mai le tua me nga. No. Ele ai Samoa. O ngi pelongia ka ko ngi nga pelo sa kangi via leli praise the Lord kukusa sa mo mai sia ku uma nga Israel wa asia o le tu e pule le tu na dato fa fitaia ile tu o le dato pito ile volta do mo le tu nga mo kala ngo fa ala we kele ale le kala ali le limani hallelujah na fa fitaia o dato loto ile tu o ka ko piko va ka ko mo Israel Samoa awoni o dato fa mo lulunga o dato va mo Israel Tato mantua Israel te talo. As well as, if you can, ai Israel mga mila fuswangi help them. Le kolu nga ia pe ama fai, ai kawolo malam ai. Ai o ke fi Israel. So se Israel e maliu da so nge ia ri kalia Yesu, se oli la le ko fuai. Menan tawe Paulo fe mai kalatia. Kukusa le ia la wolinga. Ai pi ka ku geola ya la ola ali fa kum ko farsali fu ai sala la mele o mai mafua au ai ku piko ala au musalemi ku ko farsa did you know e ku kusale ya isala elu mai ku ma musalemi ke mingi did you know that ala la me ala nga ola mai o ele mai mo mela nga ile el fanka foi sori ya kai lo le sika waso el fanka ye sori e folo nga karfe au but you need to hear it mana mia Hallelujah.
O kau ke ua fuanga ka ku farisai ngā me I fua Israel o Yesu o tangaka ele o fua. E mawhai anga e fusi le fua pe ke alfoi whakau mo whakumo I lo whale mo ko farisa e manko ke oa se oli. Jesus that was crucified o le tali le nao tātou malava. Ma ia Paulo o tonu lo manatu yo le lakwa masisi mea tau o Yesu na whasa taroina o le tangata na ngangana le na o le Israelu. O le Israelu e kamai e poko whamai I lona soifua o wina e le isesi la kukusa. Kala ngoi ngo wala winga le tua la poskolo e le isesi la kukusa. No one. Amen. Ai pupula maka. Whamai ai soli. La pisi umala me yanga mika kamalo mai. Nga o Yesu wa soli. Woo! Hallelujah. No wonder wewe mai ya. E malama ke mongi kamalo. Soli le ula si ke mongi. Woo! E mai sko ingo pe kelu. Kusi mai ei. Merka ko uso Paulo. Ya awa lavangi malo vale se sit kamanga Asia. E heavy kamanga ole vala awale tua. E te tauna whaalongo Samoa ia wa o ngā Paulo. Can I say that again? O le vala awale tua. E le ngā o Paulo sa wauna. Ai o le awa o ngā tuspa ia. O le vala awale tua ia Paulo. E whaalongo I Samoa. Ai le fi whaalongo ia wa o ngā Paulo. Ma lia lo loto. Ai le salamo e se selfa vau ki kofu ai. E ke le koe maua se alofanga. I se temi mulmuli me whape ele ia wa winga. Ai le wai whaafonga ni awhia whape le ai ke le kalkonga ia disagree. Ia. O launa filfilinga. E kako ke le palafua le tua ila na upu. Ali me umai. Ngalua le nganga pa yo le tua e tupu mai le upu moni I le ngalua le nganga pa yo le tua. A wao le upu lea so soani le nganga le tua te tala lo loto ina ua e surrender. Inga ua e ngā lala ia ina ua e nau iai. Not my will but yours to be done. Ia ngā kaukala o ka komalo makaurunga a whai al kakalo lo mātou tamau le langi. Whai a kual kakalo e leos kakalo ka kou. Ai whai a sori. So le leos kakalo mo Samoa kakalo ngā. Mo le wanga o whai a so la. Ai ngā wao kai le tua sole. Ka kele o koi whai a sole le whai ngā wao whai mso soanya kuia Samoa. O lo mātou tamai o le langi Samoa. E leos kakalo mo so se Samoa o soifua. Ma Samoa whai lau a mali diu. It's not a prayer for any of us. Can I say that again? It's not a prayer for any of us. O ke ika. O ke fie Israelu e leos kakalo mo kakou. Il kemi ngā wa o Yesu. Ngā wa o ngā kangakanga. Ngā Israelu a. Lau so. Not to us. Hallelujah. Na amata maya lo mātou tamai o le langi. Ai le kari a Yesu. Ai le salamom tali Yesu. You got no right e ke kōringa ile tu o so tama. Can I say that again? So se tangata lava, e se alo ko angale loku, e se le maingo salamo moni mutaria Yesu. A whaila tila I salamo mutaria Yesu, you got no right, e ke kalango ai, pe ke kaukala ai, pe ke pese ai, pe ke whapea o le atua lo tama. Awe ke ika, ngā whiso soangi aku, langa o le menga kupu, e claiminga ke le ola, yo ngai ka pepelo inga I hoi. I lo claiminga o oe o le atali o le atua. E tila I salamo mamana, ia le alo le atua le namaliu. Amen. Ne ia wakaku le palafua le atua soli. Sorry. Mena lina e makal kusi e makal ka kalonga fe mai alo matu tamau le langi. Ele si uso wona na ya la le ta wole so folo uso. Ya via le ngo fu Samoa ki le ngasa ngi ya no fa so ye le lo fo le tua mai dio. Fa so ku ye wa le fa so ke lo fa I love them ah. Nei ne uso fo ye. E pele lo taloto sa matu mafuta ni tau sango mavai. I love them man. Ka fa so ku ye suri ia o kalongo mai ko inga langa o ke whaolai ngaku. O lau o lewang whaolai nga. Pei lau o kalangoa mai fuele pi. Ia ka ilo pole le mangu vio le loko pole. Pei e ke ile whaalongo loka kalakala ko isi mea a lau o lewang. Sole, si whamul mone leo se kala inga o ka ika le i o kalangoa ko le lofo le tua le upu le ka kalangoa ko ai lea. E ke maua i. Ia. Awe ke ki ngā wholo loto. Pea whaere oe le whaari le tua maa wina mea ia. Whawhetai le tua. O te whawhetai so se Samoa man tua. Le ola whatau vai lau te talo. Na te whafafonga I le whea le mamori atu. Leo se tala inga o se lotu, leo se tala inga o titi. O le tala inga, o le mawalunga, o le maliu, o Yesu. Kalangoa ele kuspai ele ngalua le ngangapa ia o le tua. Leo se kala inga o se loku whamana mone. Hallelujah. Kalangoa kula inga isi o usonga. Tole ai folfolonga kahala ko inga mea. O le si ngangana le ua kele ngala lafi e ia. Ai misi ala ua kuspa ia mala ufu. Whaiwhea ua. Ma ia langa ese kako interpretation. Really? Ea, a whamakala i urunga vai ala kuspa ia. O kalangoa koe ula lo vai kuspa ia. Really?
o le leo o le fia whaalongo, o le leo o le fia kalia. Samoa le tunu pele, fai fe au ke fia mapoloku, ke le sau se ngose lotu, ai te sau ia Yesu na maliu mo oe moau. Amen. The only way. Praise God. Hallelujah, Lord. Tuma o alofa ta mai lunga on tangata, o e o salamo moni ma whatutua ia te ia. Ma ia kamale se koe wha waule aso sale pe au diari mai tia. Hallelujah, se kala malia lang ole. Ole ufa kau koku, ole Romans fulu ana mawai. Ia ai via leri. Ole va o tatou, talking about the real believer. Ia ngamo so se Samoa. Ai ese mea. Ole va o tatou ma le tua, ole va o tatou i to tonu ole tino ke riso. Ole va o tatou ma le lalolangi, ole va o tatou ma isala elu, ma le va o tatou ma sakangi. Angefu o se mea ia. Ia kele folanga e alu ila ukala ngoa pe ke awa o pe ke launga pe e alo wala kul me pe wo vai muku le mea la ko misi ya kul ko kingo le mea Fanka ai ka ku kele pala foli e ka ku kele ele ya melku spa ya ka ku kingi e foi o le sulu male mala malama mo le vi inga mo le malo le tua manuia tanga te falongo fa maulalo mtelia. Praise the Lord. Praise the Lord. Via leli. E funga iso ye kelenga. Yeah. I love you guys. Ai. E nga vi fai au mga ya wong fo ye kelenga ko filo ai ke mi. Ka ke kalo sanga ko ise se mo se afia fika ku. E pe ku ki suma lo ko fale o pe ke la ku inus ka ku ki ka ngol ku spa ye ka fa so. Ka fa so so ya pisi ama ko. Yeah. E musu e face le me mongi ya. E lo fa Yesu ya te oi. You can't beat the truth. No one. No one. Lofa le tua ia te ai. Amen. Nes kala ingo se lotu. E tala inga o le mena tupu ilungo le santauru. Lea o le a lua fetau sanga. Fa sila silanga taua Samoa. Lea o le a lua fetau sanga. Talu o na foa i mailo na soifua. Le soifua lo na alo pele po o ia lava ua liu tino tangata. Ina ia ola oi. Ola isi o langa sa loto, ola mo le tua, mo lona malo, mo lona viinga. Ele koe isi alofanga o so se Samoa, and also especially so se Samoa whaafafonga il polkalame nei. From years, ma ava noa foi o lo te talai ma awai ai, o lo whaalu foi polkalame ilunga i aso ko ngai. A different platform, a Great Commission. Yeah, you can search for it. Great Commission. From 7 to 8 and a half, 8.5, half 8. Fitu na le valu afana valu ia soko nga ikai kasi. Hallelujah. Alo ye foi por kalami le solulu. Ol kamanga e pupua. From 8:30 to 9. Ya ole upua le tua kakele angwa kaka ika ongol vala le tua. Ya le seu pokai ko lupo le tu wa i fui kaka pise e musu fungala wa ol mea wa nga kaka loku ya la ko wa ai le fia loku mai la le vai nga maliu Yesu mo ka ko uma me fulanga ka kala le upo le ri o ila kanga ka fa longo fa maulano ka lia vi le ri mantua mai ma to ta talu le fui mantua tu foi o to Samoa vi le ri o ila le fia e pule o yo fika region pule ngi ma ke fele le mai ke e mai ma o ngol ma nga I am not afraid. Ona ole lofo le tu freshly. Ya ele ka kele so ngoso ai lungol fuo ka ke fakauva. Hallelujah. Ka ke famulalo lota loto. Na ni awu ne fata wa ole lofo le tu. Ya nga kayaka ikal mala le. Ole kasi vai vanga kayai ka so le kayal ka mo kai ka. Kayal ka ko le ke le ngi vole o nga. Kaya, sole, anga makwaso la le o ngai nga wa kaya malu le tua. Oh, wow. Woo! E uia la, e whakauwa alka nga kai, vai kama whai lai, fwisi kemi sasi ai pe a ono le tino, a le loto. So le, makua i, au nga marfa maulalo e makau i le tua, ma ana le maliwa Yesu mana no pumoni. Since 1999, 2025, thank God, whawhetaita mailo wa lofa. O le lua fe mal fanga fali le tua le falinga. E lua me ke gele nga fali ai. O nga foi kemi ali mai tia, soli. O ke mon kol kemi o fasi de va. Fa kwa fa makala foi le falinga nga, soli ai fa soli sau mau nga kama.
Mai so lea, se miki e se pepe, se miki ngā vese angi. Ia, tate mamna mo le mamna mai fa pe foi le wa lua fe lua lima. Le la ka wala ngalu pumongi ele sui al fe au. Le lofo le tua ia joy. O le mission, o le faringa nga. O le faringa mo Samoa uma. O le kafefea la kafefea ai. Oh, hallelujah Lord, kafefea le upu. O le upu le wala inga, kelele, pi o ma se ma le sua i o mea kangaka, o le upu wa. Whaftai le tua, tātou te le, palafua le tua, kako ke le palafua foi. Soi fuanga nei le, ini mea kako ke whaia, anga lua le upu, e ariali mea uma, anga lua le nganga paia, e ariali mea uma, i le sida whanga le tua, e ao mea uma. A kako ke whakau wa, Samoa, tātou te whatau wa, tātou te vai tau mawhai, o lona le lei, ua tātou le lei ai, ta ua mio, tonu wina, fuaina, ona o ia lava na mo ia lofa mai. Ua ke fia sala edu, ua le fia kausi sa paki, ma fia kausi se furua i male, Aku mga ngao ngi me fai sa unga tanga kasi fa mole mai se me se fa ka se suka ala ka fa ngau me se mele se ha ua fa ngal kus ba Yesu ai ko mesoli. Amen. Fa mole. Pe ka le kus ba ia fa mole. Amo lalo tatu loto ileri. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Anga lele tua ia joy. Ele o ngalo ka ko ka kalu. Me funana lango nai le lofa ma. It's sad, atun wale matala si au na ia ma ia la foje na upu fa pena ma la ia ma ia sore e ska ko vala winga ngol fa ma la yo kanga ka ile lo fole tu ale sala mola kanga den yo ma la ia le yung ai lo kalongo pe yo o ngale ola ma le please awiki ka pa fa fonga pe ke mo wa folingi por kalame awiki ka lo fa Yesu ya ke uso ngamali fo Yesu mo kanga kala pe fo o pe ka ko uma ya me fenga ka ya la kusila ka ko lima o kanga kala ko kongol pale mia pale mengi ka kala kongol pol ki kelo la to fa ftai le tu pe stanga to salamo monim to Yesu tonole o fenga malo akoa e tu mu tanga lo lotu ele I fa lainga so e se la mo moli fe au sole sole ya me fenga ka ile ko pung kus pa ya hallelujah sei Omi Maria ku lesi pe aulia le lo fotama ia ngai vanga ia rima via le praise the Lord ele o kako piko ngari ele se ola kako ia me finga ka ia la fa mala ia ngai kanga solo la fuinga mari Yesu ia fa sa inga o kanga kanga sa Yesu mali o kanga kanga sala ia mu ia la sunga pe finga so ifo mekele ang sala sole se ole ele so mai lalu praise the Lord I am not afraid to say that. Na mariu Yesu mo tangata soifua uma. Tatu fa maulalo tatu loto soli. Ele o kaku o ngale ola soli. Kaule lo fole tu kau ia le salamo ka kala fa ia mele anga po angi mele. Of course ingo le tu mena. Ya kau pel kaku piko lau kau ia lo fole tu Amen. Ya me fen kala ia la kusila lima kanga kala fa la inga fa kele uska yo kuspa ia. Foi Yesu ka ko mes fulwai ko ngolawe kale sia. I'm not afraid to say that. A foi sorry for tu pautina o wina ma te walanga lo pole tu tala tu spa il tu pautina ele fatanga ina ya wa o pepule ta wal falonga mo sky. I am so grateful and I thankful to the Lord always. O no lana upu e mangingo I me uma. Ma yelka ku fa maulalo ma yelka ku fa maulalo mol so mai lalo. Ele fa ka falu pole tu so Samoa le sky joli. Le anga yol me le sky I feel for kanga ka fia la fia. Meo le mongo le pride of life e fia lafi e foi fa so malia upu e adi o le poto mai lunga e mua mama le la fai wai o le poto mai lunga e mua mama le file mu le ngam ngana ngo fia tu mu le lofa ma fole lei e le lofa fapito e le fatanga vai amen sorry o kai kali ka kele ku se pa ki se kasi sul o ke ku mo Samoa uma o lo te talo I le tua mo Samoa uma I'm not even na maliu Yesu mo kanga ka uma sul ya ngale le tua ya tol ne fiafi fa tai mo lo te mi fa noina for those lo mantua I mantua lo te talo fa fetai atu o lo se fu le tua fa malo fa tai ele fa ngofie a me sel mo ringo fe au o ngai e fa si heavy le fe au lo mo li te mi ne fa si heavy ele ko la fia jesi
I le ngalua o le nganga pa i o le tua whalia le naupu. Ia ai mamoli ma le loto e wha maulalo, ai wha whafonga le whiau. So le se whiau ki kai, o le whiau ki ko kuri mai wha whikai ai le li. Ai lalanga i le ngonga le loto na o le wha maulalo mai wha whitai ai le tua. O ngai i esi si whewheke wha valvaleanga e, si wha maulunga wha le ilonga wha valvaleanga e, kia awhi ai. Ai wha le ilonga. Ia ai wha malulu atu e ke le lafi ai. E ka kukiri le lafi se mea. E inoa le la au iona, ia le ngā. Ao le tua. Lona fina ngalo. Ia aua, nei whanau se tasi. Walu tasi tolu wha oli maiwa. Ngu meron whaina e whasotai mai ai. Ia pole. O lua fitu, o no wha. Lua o tasi wha. O le awa noa, wha soa i le lofo le tua tala noa. Lasi meo lo whamanwia i le tua i tua e ke wha soa mai e manguia makai. Ka sole, I will take it, man. Amen. Ki ka lia ma le wha maulalo. Wha whikai le li. O le kala kuspa, ia ila ngau le lima le vai. Ia ila ngau le kalinga le isu. Ai ia malamlama. Aua le oso le lima e whainga luenga le vai. Aua. E whale kongo le mea. Aua leo sol kalinga e whalinga luenga le isu. E whale kongo le mea. Ai au ngā. E mana mia le tasi. A tingale si tasi tu tino ti ngafa tasi. A oli le kasi kukingo. Oli whakasi. Ai a kingalo le si kukingo. Ai oli le si. Something is not right. Mga yele ingu sio ka kue kangaka. Ongolo pumongi lai mamori. Ai wangi ingu sio ka kue kangaka. Yo waka ngia e whale kingo le whingo le mea. Mangi upu mangi lafonga. Ya, whamalosi. Ole. Koe au o sasi male makala ia. Koe whako ese le ri, koe kurunga, koe kamoi punga wai ia. Se wangangai la sasi ai le fi whako ese. Ia ngo whamalurua kule, ngala ese fwela whapavau e kofu wai lau sunga. Pe a whai e te le whamaulalo. Ole. O kako uma, we are nothing without the Lord. But with the Lord, o ia le nā. Amen. Ia lofa Yesu ia te oe Samoa. So as we. Ia lofa le tua. Ia le maliu alo nā le pele. Tu mawalofa ta mai lungo i tato uma ona tangata. So se meo iai, so se Samoa o salamo moni ma whaatua tua. Ia te ia. Tu mau alofa ta maa. So se Samoa foi o kawalu kua leo langa. Whamalosi, uso, whamalosi. I ka kukere lava kia ko saulo anga i mai. Tu mau alofa ta maa. Hallelujah. E leisi alofa sidi atu. Nai lo le lofo le tua i sos tangata soifu wa whape inta toi loa. Le mena tupu ilungo sa tau lo lea. O le a luafe tau sanga. Talu ona wha tau nuu. Whaista talo nefi a fita mafo i le vi inga i laua fio. Wha manuina, wha whitaia, whanene ina laua fio. Wha whitai te le atama. Ati ala wha tau waa, mamoli le wha awa le lofa. I le ngalue mai o lo wanganga pa ia. Ua nao se au na e wha tau waa. E le whaingo fia fo ni so teimi manatu malangono tangata tama. Au matu filfili. E usta ia ma fia o e ala ila upu moni le soswani o lo wanganga pa ia. It's an honor. It's an honor to live for you. Amen. And to serve you, Father. Under your grace and your grace alone. Hallelujah. So matu watu nu pele o Samoa i ona tangata anu utama. O e tino matu tua o lava i alo ma whanau pele. I ona vaenga sese. Ta maile i mali ufua lo walo pele. Atu ti taltonu mfatua tua sitsiri o wala sitsiri ese lo walofa tu noa. Lau whaltanga tapena ina whamole mole tumu Samoa i lotu tama. Ai toi titi ai o salamo moni ma whatua tua i ato ai. Ai mātou te taltonu mfatua tua i laua fio. O le mea le mwhail tangata. Leia ma se me whangatai laua fio tama. Hang le lei whamole mole ni o mātou ainga le tino ni woni e masani. Manua o ta ua le aso nei o le aso nei. Se whalongo i lo si ufofonga aua ni maha ale loto. Si ti atu tamale, pulengo le letio, le au no lo tiu te male ainga, le whangalo ina te talo. Ua au lo whai whalolo a tama whamana mole. So se Samoa lo mantua, ne pol kalame te talo o no laupa moni. Bless them according to your word. O ni o ki ngao lanto loto o no le malama. Firstly, satani matuti le valea iau tonga fiti. Ta mangalu atu ngalu ifolu nganga pa i e whamanatu, whamalama, ta tala o lato loto, se o lato malama. I leo se tala inga o se loto. O le tala inga o le mawalunga o lau whaalatanga. Ala le maliu o lo walpele. Le uso martapo inga tono le ministry tama si tiu au lofa me uma. Le inga o whatu tua lau tele i so se ngangana i so se lanu. So se tasi o salamo moni ma whatu tua i ate o e tapo i le nganga wha vaile me moni. Lo nua i sa ra elu e le whaangalo ina te talo. Whamanui e tu sa mana upu tama. O maola whatau waa.
Ma le tō lua ta mā le whanau, le uso ta mā. We are nothing without you, but with you, we are more than conquerors. For your kingdom and for your glory, now and forever. In your mighty name, Jesus, we pray. Whawhitai te le tama. Amen and amen in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus.
Sifong bani o pena nae o ye tuai. Pamai o tuai le tātou po kalame pena vapong maro le turu pena ne pastor titi san pena mar partua ya tania. Mar mana ole upumoni mar ia po ile o yatu titi mar partua rungoala ile lofa maranga lelo tātou tua. Toi po mai po tātou po kalame nae le sao momore tu laiva. Lewa tāpena mai a pasta e te wati tau saka mora tātou porklame tau longo atu. Samai laupa ponga Samoa. Te longo atu te alama Lene tala lele Le tala winga i le paola A winga mai le atua Longo atu ia te oe Luna matango pie Talofa Ile suafa malu o tato li I faola Yesu Keriso Fatalo fatua ne fiafi no fa fe ngainga ma faletua ka le sia taitasi ne fiafi ngata fuilea ia so se fata faita ulanga lo la ngaina ile fina ngalo le atua ne yaso ia ia le tonunga ia mi ia le li lo na lo fam lo na nga lei fa foi fata uina ia tapo inga ile atua ia matato ave fata sia ile vi inga ile atua ne yaso Fatalo fatui na o tatou matua matutua ta matua matina matua fa yo mo mai nei por kalame ya in po ya fa filo I foi le pa io Samoa fa io na tatou mafuta nei po tatou te a wai fatasi le nei mata upu o le tau longo ya ile nei po ya fa filo foi inisio I tono o falmai ya falpui ma fatalo fatum fa filo ya tu ile sua foi Yesu tato li mo tato faola o lava sesi o mafai ona mo nei po tato te mafuta ai o wala mta upo tau longo ya fa filo ai fa to atu nei po ile sua foi Yesu lo tato li ma lo tato faola la tato stalo fa ftai le tu al matu taman nei po mato sauni mato te fa longo I la upu ne fiafi e lava le taltonunga manatu nei yaso to fusia I matou I fa manu yanga e wale la upu fola nei yaso fa ftai la upu matou fa longa I le taimi ma le taimi le aso anga leile fa fonga ma le mai moa so matou atunu o Samoa le ngato ona mfaltua I kale sia fia le ngata foi leona yo matou tama matua tina matua Samoa atua o fia lava se meo neke lopi o mfai ona mo mai aile le por kalame le radio Samoa ni fiafio le taulongolongo fa manui atu ya te ila to wa foi nisho mana bielo fa malolonga ya pa ya tu lo fa malolonga wa le lo suafa Yesu fa ula upu wala upu le sulu mato vai mal lama yo mato wala fa ya le me te fina ngalo ya ve foi la upu o se vai malu o se vai la awa nga e so ni atu I loto ma fina ngalo o se mato atu nu o Samoa la ngola upu le atua matu te manu iai. Fe so ni atu I so matu atu nu pele. So ni fo I Samoa uma ia iai lo wanga le lei malo file mu le neipo. Fa mani la upu tau longo le neipo. Maua lunga so vi inga I ne fiafi lo suafa Yesu. Amen. O sina upu mai le fionga pa ia le atua tātou te fe fa so ai ma tatou fa longo I le nei po fa ma fa malo si au le tatou savalinga I le nei foi afiafi ele ngata foi le nei va yasu mo mai sina fas fai tau I le evangelion tu sia Ioane lo mta upo sfuma lima a lona fai upo sfuma tolu fa pe lona fai tawina fa fonga I le fai tawina le upo le atua ne fiafi Ele sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lo na ola. E sui ai ana wo. Toi fa fonga la tu fai tau. Ele sili lava le alofa o se tasi le nei alofa.
ia tu ina atu e se tasi lo na ola. E su iai ana uo. Lo o tala noa le fionga pa ia le atua ili ne fiafi le alofa o le atua. Langa e tele to inga alofa. Ai o le fe au moli moli o le mata upo le tau longolongo. Il neipo e fa upuina fa pia. Samoa e alofa Yesu yati oi. O fea lava se meo neke lope o e fafofonga mai ai, ma e mai moa mai ai nefiafi. O le tala le lei mo tatou, e alofa Yesu mo oe mahau. O le alofa, e iai le teimi e muta ai le alofa le tangata. E fo le teimi e ngata ai le alofa o la uo, e fo le teimi e ngata ai le alofa o la wainga i ate oi. Ai fai mai le tu stala Ioane, e le sili lava le alofa o se tasi i le alofa o Yesu. Na tu ina mailo na soifua, e sui ai ana uo, wai ana uo tatou, Samoa, le lalolangi atoa, o uo na. O le alofa, e le ingata i upu, o le alofa fo Yesu, e le ingata i ni fola folanga. O le alofa Yesu, e le ingata i se tala tala noanga. O le alofa fo Yesu, e le ingata i ana sau noanga. A o le alofa Yesu, na o ai na faatino lo na alofa, na maliwa i satauro. Ona o lo na alofa fa maoni a te tatou. Samoa, e tupu lo faatua tua i tau longolongo. O le tau longolongo, o le tau longolongo i le upu a le atua. Samoa e le isi alofa e tutusa ma le alofa o le atua. Le alofa le ingata pena taua, e le ingata ni whaamatalanga, e le ingata ni folofolanga. Ai afe siringia, i le nia fiafi. Ua fia ni au folofolanga o fai e le taunu. O fia foi ni au o foalofa na fai e le taunu. Ai ese maila i le alofa o Yesu. E le ngata na ia fola fola. E le ngata na ia ofo alofa mai. Ai na i u lava ina faatino lo na alofa. A o le alofa o Yesu. E sili le i mea uma. Le alofa i le aiso na mutaanga. Ai ala nga muta lo alofa. Na onisi o taimi. Samoa. Onisi o taimi. E oso lo alofa. I le temi e alofa mai se si ate oi. E te alofa fo i le tangata e maua mai ai sau mea. E te alofa fo i le tangata e te vai atu e fia fia i ate oi. Ai a ola ina muta. E alu ese ale alofa ngai uanga ita. Ai sea, le alofa la na fal tangata. O le alofa fal tangata e uma, e muta, e mavai. A le alofa Yesu. E le aise mea e whaangata mai le alofa o Yesu ia te tatou. Samoa, o le alofa ngā o Yesu ia te tatou. O le mataha upo le tau longolongo. O le tala le leina mo o e nea fiafi. O le tala le lei mo o e Samoa le fiafi nei. O le alofa o Yesu e le aise mea e ngata ai. A sila sila le fai upu tatou fai tauina Samoa. E le aise isi alofa e tu tusa ma le nei alofa. Na tu ina atu e ia lona ola. E sui ai ana uo. Ai a fai foi o e whalongolongo mai nefi afi Samoa. Ua a mata na tau moulo wolofa i o matua. A fai foi o e mai mua mai nefi afi ua a mata e moua manuia o e moua mea o na whaangalo leo lo wolofa i o matua. O le fe au mo oi la fiafi nei le te whaafofonga mai, maa ulpo nei. Aua ne i muta lo alofa i lo ta maa ma lo tina o lo ainga. Aisea, le nganga whaali mai le alofa o ke riso ya te itato. La le fe meila na fiong pa ia. Wa ua whaali tino ina mailo na alofa ya te itato. Ina ua maliu ke riso. E fai masui o itato. A o tato wanga salapea.
Le kale le tato watu nu o Samoa le pon nei. O le por kalame o le taulongolongo. O le alofa leo Yesu. Mafuaina e malosi. O le alofa leo Yesu. Mafuaina e lototele. O le alofa leo Yesu. E mafuai ona e lelei. O le alofa Yesu. E mafuai ona e alofa. O le alofa Yesu. Mafuai ona e ola maloloina. O le alofa Yesu. E mafuai ona e sauloto. Ia le ri. Lala le fai mai o l'apostolo Ioane. A fai tato te fai atu, tato te alo lofa i le atua. A tato te le alo lofa i lo uso tangata. Fai mai Yesu, o le pepelo lava lea. E lo ia te tato foi. Le mata upu o le alofa. Le tato matua matutua. O e o a feo mai o le tino. I le neipo. O fea se meo e fafo fonga mai nefiafi. O le tala le leimo oi, ne o tato ta mā matutua, ne o tato tina matutua, a whai o e ta oto i lo muenga, a whai fo e nofo i lo nufo ne fiafi, ma e whaalongo longo mai ni neipo, o le tala le leimo oi, ta mā matutua mana i tina matutua, o le tala le leimo oi le pōnei, e a lofa i e su i ate oi. Nisi fo e tono whale mai, le a se upo fo mai u whai atu i ate oi, wa uma wa le aiso fa moi moi a fa yo e fa longo mai le pone e mo moli atu le tala le leibo o le fiafi nei e yai le tangata e lofa fa maoni ate oi ono o te mete mai ai a mata ona mamawa wo a mata ona mamawa wa inga ai o tangata o pitosili ona lata ate oi o Yesu a faila e fa fonga mai ne fiafi o e to tono fa le mai nei po a whai o e mafatia i tinga. O le tala le leimo oi, e a lofa Yesu i ate oi. E le ai se mea e muta ai le alofa lea. E le ai fo se mea e ngata ai le alofa lea. Le alofa o Yesu i ate oi. O le taulongolongo le upo le atua, Samoa. O fea fo se mea o neike lope o e whafofonga mai ai. A whai fo i o e mafatia. Fea tu e whaha nei lau langi o e mai mua mai nei por kalame. Ia, ma tato ia ne fiafi. O le fe aua le atua le pon nei. E alofa Yesu i ate oi. Le alofa e le ise mea ngatai. Le alofa fai mea Ioane. Fai mai e le ai se isi mea whaatusa ai le alofa Yesu. A fai fai ua le ai sa uo e to alofa i ate oi. Ia po se isi sa uo na e alofa ia ua wanga le anga i ate oi. Le anga le soifuanga na. E ke alofa aku la uo e ke mea anga le anga mai ake oi. E ke alofa ku listanga te fu te mianga le anga mai e toi a o le wolia le upo le pese a o le wo e pitosili o le wo le o Yesu fa wo ya Yesu e te manu ya fa wo ya Yesu e te lele ya fa wo ya Yesu e te manu ya Samoa fa wo fo ya Yesu e ya e fa malolonga Yesu ya te oi o oi fo ile te fa ngolongo mai ile neipo o fe lava se me tono fale pui pui o lo fale, o to tono lau ta vale, o le tala le leimo oi. E le suia le sa vali ma le upu le atua mo oi. Le alofa lea, e mafana fana. Langa ile alofa falta ngata, ke alofa ile skaka, o le alofa falta ngata la, e uma, e muta, o le alofa foi fale uso, e eri keimi e alofa ilo uso i ate oi, a eri keimi ke lua fe ese ai ai. A le alofa Yesu, pe ke le lei, pe ke leanga, pe ke makiva, pe ke kamau ainga, po le ale me ke pe ke poko, po le ale ko inga me ke iai, o le alofa lea, e le eise me ngata ai, e le eifo ise me sui ai le alofa lea, a fai fo e whalongolongo mai e whapea ua eise si o toi alofa ia te oi, o le tala le leimo o e Samoa, o lo o iai, Yesu e alofa ia te oi. Au e ke popole le tangata, pe ale alofa ia te oi. Au foi ke atu vale, au foi te mafatia pe a le alofa mai se sia te oi. Au te popoli o Yesu aya e alofa i so se tangata. Samoa, au ange mua ka ko le langona lea o le te alofa le tangata malosi. E te alofa le tangata vai, e tangata e telemea. Ai te le alofa le tangata vai, te le alofa le tangata le ise mea. A le au mo oi le fiafi nei ma le nei vai aso.
ave le wo le maui. O le whaamalosi, e alofa Yesu mo oe Samoa. E le whailonga tangata, e le whailonga tangata le alofa o le atua. E tu tusa tangata uma, i le alofa o le atua le atatou te au na iai. So watu nu pelo Samoa. E o mawhai o na tātou mafuta le nei pō. E fue mawhai na whaafufonga mai le nei afiafi. Nei uaina ma liu i lunga le sātauru. O lo na alofa i a te oe. E le aise isi alofa, e tu tusa ma le alofa lea, le alofa o Yesu, le alofa lea e fai pea, le alofa e le aiso na mutaanga, le alofa e le aise mea ngatai, le alofa e le aise mea e vai luai, le alofa e faa au pea i a te tatou. Po le afe o tatou fa le tonu, e le sui a le alofa lea. Fai mei o lo na alofa, e le ili liu o ana nafi, o le asol nei, e o lava i le whavavau. E le siri lava le alofa o se tasi, i le alofa o Yesu. Tu ina atu e se tasi lo naola, e su i ai ana uo. Ana whapea tātou te, e anga sala tangata mwha le tonu tangata. E a longo winga, ana iai tu la foni aso ia manuwa pe nei, tātou te leo, wha longo mai ma tātou fia nei taimi. Manuwa pe nei na tātou wha le tonu to sa mai le tua te tātou. A lona alofa lea ngā sui ai au Samoa. Lea ua tātou manu i ai. Samoa lo watu nu pele, o le wha manatu o le upu o le atua nei pō mo oi. O le toe fangu o le tau longo o le upu o le atua, mo tātou Samoa. E alofa Yesu ia te oi. Au te whaavai au foi te popole, pe a wha pe atu se siwa le alofa ia te oi. Tu pe tangata ia e le alofa ia te oe, tu pe foi le larulangi e fai mai tala ia te oe. E loa e lofa Yesu ia te oe Samoa, le alofa lea e le isuia, le alofa lea e le i whaapea mai, ua lava ia lea, le alofa e whaa au pea lo na alofa ia te tātou. Le upo lea tua, e sili le alofa Yesu, mai tu inatu e se tasilo naola, e su iai ana uo. O ana uo i tātou, o lana whanau i tātou. I tātou watunu o Samoa, i le nei pō, i lau whaafofonga mai, i le nea fiafi. Ia e iloa, le ala le na maliwa Yesu i lunga le sātauro. Pe ia na whai atu, e le ingata ia na wholofolanga, e le ingata ia na upu, e le ingata ni whaasala launga. Ai na o ai na whaatino lona maliu, i lunga le sātauro. Ona o lona lofa, whaamaoni ia te i tātou. E le suia, e le ili liu, lo na lofa, whaapele pele ia te i tātou. Whai maile le whai unga whai upu. Ina ia tu ina atu se tasi lo naola. E sui iai iana uo. O ana uo tātou. Whai maile le whai upu e suma fitu le fi whai ua ile tau longo le fiafine. O te whai atu fo ia te o tou ia mea. Ina ia o tou whialofani. A o whea whanau mai ali whialofani. E whanau mai le alofa. O whea whanau mai le whialofani. Ina ua alofa lesi Samoa i lesi Samoa. E asau sila Samoa. La fu isau tanga i nei vai taimi. O lo mana o mia si o tato tunu o Samoa. La tato tatalo. Le alofa o lesi. Aisea. Le anga i le aise isi alofa e mawhaia na suia mea. Se ivanga na le alofa o Yesu. O le alofa fo Yesu. E mawhaia ina ia wha le leia. Ma mwha mau popo mea uma. Aisea. La ngal fina ngalo nao le atua ia te tātou. La ala whai mai ia ile tu stala yoane. Whai mai. O te whai atu ia te o tou. Ina ia o tou whialfani. E alang whai mai Yesu i mea ngi. Nga ia maua i tātou li whialfani. O whea se meo e alalai. O le tu e whaal nei lalulangi. Ia kako whialfangi. Samoa. Ia kako maua li whialfangi. Langa a e alofa. Onga maua le tātou whialfani. A alofa ilo wainga. Maua leo whialfangi. A alofa ia Samoa. Maua leo whialfangi. A alofa leisi Samoa. Leisi Samoa. Maua leo whialfangi. Tautua nā ma tātou Samoa. E le ngā o Samoa ngā maliwa Yesu. O le lalo langi atoa. Vai oi misi lo wa mangoa. Vai oi i misi lo wa lofa ia Yesu. A vai wha alongo mai nefi afi. Wa maton tau ma maulu wa lofa ia Yesu. Samoa. Wo le teimi e te alofa ia Yesu. Wo le teimi e tu ua ilo loto i le atua. Wo le teimi
te mana tu ai le lofo Yesu ia te oe, ma au le tau tala atu. Tātou iloa Samoa, e alofa Yesu ia te tātou. Whai mai Ioane, mai le evangalia Ioane, e le aise se alofa e tutusa, ma le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lona ola, e su iai ana uo. E le aise Singapore ina mai lona ola, se ivanga na le ali o le ola Yesu Keriso, na ofu ato mai lona soifua, na ma liu lunga le satau, ona o le whaataunu uina, o ana folfolanga, whaataunu uina, o lona alofa ia te tātou. Samoa, i neipo, e alofa Yesu ia te oi. O le fe au o le tala le leile po nei, o le fe au o le taulongo longo le nei a fiafi. Samoa, e le aise isi alofa e tutusa ma le alofa Yesu. Whaangalo nisi alofa, ai e manatua e alofa Yesu ia te oi. A whai ua muta le alofa o tangata ia te oi. Aua ne ingalo ia te oi, o lo iai Yesu Keriso e alofa ia te oi. Na te whaataunuina, lou manaonga. Na te whaataunuina, o wha moe moenga. Leanga o ia, o le atua alofa. Ele isu ia lo na alofa, ele ima vae lo na alofa. Samoa, ile neipo. Samoa ne fiafi, o le upo taulongolongo le ne fiafi mo tātou. O le upu wha maalosi fo ile maltala lei a Keriso Yesu mo oe ma au ne fiafi. A whai o e maftia i neipo. A whai fo e iai ni ma i le ne fiafi, ma ni ti ngā i le neipo. O le tala le lei, o le afiafi ni nei mo oe Samoa, se uatu nu pele e alofa Yesu ia te oe. Mo i le neipo i e loa e alofa Yesu ia te oe. Whelua i le neipo, whelua i fo i fe au mga luengo neiva yaso, aua ne ingalo Samoa e alofa Yesu ia te i tātou uma. Whamanuia lea tua, Samoa ne fiafi lau whafonga i neipo. E loa, ma ia tātou mautinoa, e alofa whamaoni Yesu ia te i tātou. Tātou te talo. Whaaftai lea tua ila upu ne fiafi, mātou whaalongolongo whaatasia ni neipo. Le isuia lava lo alofa, e le isuia fo ilo lei, le isuia fo ilo whaamaoni ia te i mātou. A mātou whaalongolongo ne fiafi, o ai lava i la tau o mawhai na maua mai le por kalame nei po le atua anga le atu ia mai whaamanu i atu. Whaamanu ia i au na mawhatua ka le sia uma lava lo la unga i na ai lo fina ngalo lo tau longolongo ai la upu. Whaamanu ia mai anga le au na fia whata whaitau langa i fia le atua ia i ailo anga lei mau whaamanu ianga. Whaamanu ia e sio mātua tunu o Samoa ne o mātua tamā mātutua tina matutua o fea me o moa me nei por kalame ia o atu le fe au o le tau longo i le nei po whai lo atu lo walofa ia te ilatou. Nisi fo tono whale mai le atua anga le atu mai wha manu i atu. Lau wha malolonga te ilatou i moa mai o le tino. Mai o nei ngase le atua anga le atu mai ai lau wha malolonga mana ia te ilatou le nei po. Talo le ise me whainga tā ia te oe, lo walofa e sili le mea uma, o lo walofa e whaali ai o wa venga mō manuia. Wha manuia ia te ila tō mana o mia lau wha malo longa te tono whale mai, tono a inga, o whale, lao maota, pa ia tū lau wha malo longa ia te ila tō le nei pō. Wala au whapitoa le atua, ma tō te tali tonu e le isuia lava lo walofa ma lo wanga le lei, ma au wha manuianga. Wala au lau fio nei po e foi se tasi o mana o mia oi tu sai mana upu le nea fiafi le atua ia anga le yatu ma e fisoso ni atu au nei motu sia au whamonianga mo lo wanga lei whamonia le pulenga le radio Samoa le atua ia iailo anga le lei ma whamonianga whamonia foi lau auna ia taito wale tautua ina o sio matu watu nuu o Samoa ili nei po iailo wanga le lei ma whamonianga ma lau whaunga talo fo ile atua le ne fiafi whamonia sio mato atu nu o Samoa ile nei po anga le yatu ma le whainga whirwhiringa ia iailo anga le e fusia Samoa uma ile lofa ia male fealo fani mai ate oe le anga o lou lea fina ngalo le atua le mato tama whamonia i nei atu nu o lo mato nofo mau mawai ia iailo anga le mau whamonianga Keriso Yesu ne fiafi mania sio mato atu nu Samoa fea
tu e whao le nei lalo langi o lo mai moa mai ai ma mātou mafuta ma whaalongolongo nea fiafi au ina atu au whaamonianga mo i lātou o ina atu lau whaamalolonga o ina atu lau walofa lea le i mawai e te alofa atu ai Samoa uma lava ma i mātou uma le atua talo le atua nea fiafi anga le mai i le nea fiafi so mai o ngā uma ngā luenga le tangata tu ina atu ngā luenga mana loa nganga pa ia te fesoso ani ma whaamatala atili lo walofa i loto ma fina ngalo si o mātou atu nu o Samoa nei po. Koe mātou atu oilo viinga i lunga o Samoa uma le atua i le ne fiafi le anga le leio oe ma le file mu le ngata fo leo le alofa sili ese oe ke riso le li o le ola ma le mafutanga ma lua nganga pa ia aua lava ne i motu sia a ia whaatu mawina pe o lau upu ia tu maulu nganga i lunga o Samoa uma mai e fa manuia vai se me uma au ni ava se lo nganga pa ia mai mato uma mato te la ngona ai oi ma lo feta lai mai mato te la ngona ai oi au e muso mai mai tala no mai fa lilo fina ngalo ya Samoa le tu mato tama la fa malo longa nei mato tama matutua matina matutua ne fiafi au ina atu la fa malo longa ma lo lofa ya te ila to ne fiafi foi matu ya to ilo viinga o nei maso uma e o lava i le whavavau lava. Amene, amene. Manuia Samoa ne fiafi. Se uailoa no finanga lo lelili o ai se uapule fatasi maoe na e foa i mai na e faia mea uma o oio lei uma ia vini a roe e whaavavau o
se vivi ia te oe awana e whai au e matautia maofo te leai. Se pongo malia la Samoa na Assembly of God in New Zealand, mamai atu ai le tātou toi Paul Klame le nei po, tau longo atu, nei po te pene nei pāsta e te wati tau sanga, mori pa malo, mori pa aptai, lau sunga pāsta e te wati, mori te pene nei Paul Klame, ure ato mai to o wa nei po, ia pa yaso le rei, tonu o leisi lua pa yaso ato mai ai ia le wa o no tuongia po i, nisi o pupuanga lo iai leo pengan wenga ia pa malo pa aptai lo sunga te wati mo nei po po ia tu ia manuia te no i moto malawa pero ai malpatua mano po alo pa amnia neli malo longa nei po ia me sori va yaso mua ia ia il file mo neli Luas pulu minute ona tā leo nei tu las tasi tau lunga mas tau tua le nei po sa mo le tunu pene te tono i le aias paipai asa ma se mau Tom fa lama ina ia ato liwo sa pisi ar sami. Opo e paranga tai pale poto tau tai sele na tu yama. Ya tari tonu lama ilo to nganga ke siano ma ngalo ila o to ona pata wa. Mura tu pa maroma pa tai lau ta po inga Samoa pai pai ta po ia e manuia pa tai lo to taria ina o tau tu are radio Samoa su lima I wa tōru a mō, pāpta iatu i no maru le tōru, la tō umana maputa mai, so se tapor ke rope a meso i au kirani manu tūtua oi, lunga o le penga tupai langi, meso i lunga le YouTube, tēnā wa pai wale pa leo ina o tō swap, a lofa tu teito mō tau. Angan leile li ba lua tusa so tātou mia, mana tua pēsa o se mauta ngā se ngase, I mohoto malawa le malu le tunu o whata o toria ngase o le tino o le tatalo lama au si le pia e le ri. Lana pa mano longa e pa iatu, pa iane pa ipo mo le manos. Tātou tiao ngā mo i amalona pili ngalo. Maratua po a inga wha noa. O nisi e pele I maaptanga o mo sia le maranga le maniu. A mai se le nganga o le ri. Lofa te le atu. Manuia mano longa o le nei po. Papuina I tātou le iapulau tele o le alofa tu noa o tātou tua tō whamo I pile muilo nanga le lei maua le aso atai au pōringa pe tātou I lona alofa malo nanga le lei manuia le vai aso mua mesa wena ialong whanau ia onga whamanuia le atua taito taroto le au ona soifua ma ia manuia